right හරි හොඳයි හැමෝටම ඒ කියන්නේ ඇහෙනවා පේනවා right හරි අපි එහෙනම් පුතේ වැඩ ටික පටන් ගමු මුලින්ම කතා කරන්න මම හිතනවා මෙතන ඉන්න දරුවන්ගෙන් 75ක් විතර මම හිතනවා AAT අවසන් කරපු දරුවෝ ඉන්නේ අපි දැක්ක අර Google form එකේ සමහර දරුවෝ fill කරලා තිබුණා මම තාම කරගෙන යන ගමන් ඉන්නේ කියලා right there are students who are done with AAT as well students who are currently following AAT right පුතේ දැන් මෙහෙමයි මම මෙතනට ඇවිල්ලා ඉන්නේ AAT ඔයාලා වගේ කරපු කෙනෙක් විදියට right I'm a person who has done AAT qualification like you right ඔයාලා වගේම AAT qualification එක කරපු කෙනෙක් මම so AAT කරාට පස්සේ එතනින් පස්සේ මම නැවතුන්නේ නැහැ මමත් එතනින් පස්සේ තව qualification එකක් කරා මම chartered කරා ඒ වගේම මාත් එක්ක හිටපු තව යාළුවෝ හිටියා ඒගොල්ලෝ ACCA කරා සමහර අය CIMA කරා සමහර අය CMA කරා එහෙම කරා කට්ටිය right ඒතර ඔයාලා AAT කරාම මෙතනින් නවතින්න බෑ right you cannot stop from here so you have to have a long career right you are going to acquire more professional qualifications after AAT ඔයා මෙතනින් නවතින්න බෑ ඉතින් ඒක නිසා තමයි අපි ඔයාලට මේ guidance එකක් දෙන්න යන්නේ කියලා දෙන්න යන්නේ මොකද්ද කරන්න යන්නේ කියලා. එතකොට අද අපේ ප්‍රෝග්‍රෑම් එකට ඇත්තටම දැන් මම chartered accountant කෙනෙක්. හැබැයි මම තව chartered accountant කෙනෙක්ට එන්න කිව්වා. ඇත්තටම සර් කෙනෙක්. එයාට එන්න කිව්වා chartered වලින් ඔයාලට දැනුවත් කරන්න පොඩ්ඩක් chartered qualification එක ගැන කියන්න. ඊට පස්සේ ACCA qualified තව අපේ ඇත්තටම උගන්වන සර් කෙනෙක්ට මම එන්න කිව්වා ACCA ගැන කියන්න. CMA උගන්වන සර් කෙනෙක්ට එන්න කිව්වා CMA ගැන කියලා දෙන්න. right? So I am also a chartered accountant. I have invited 3 persons, right? 3 people to present you, right? To guide you from chartered accountancy, ACCA and CMA, right? I will be telling you the details, but there will be 3 members from each of these institutes for you to advise. Yalat lecturers, those are lecturers, right? Hari pote mehemai. Now, oyala AAT ඉවරයිනේ මම මේ දාලා තියෙන්නේ professional career after AAT ඒ කියන්නේ ඔයාලා දැන් වෘත්තීය ජීවිතේ professional qualifications වල ආරම්භය නැත්තම් beginning එක හරි ඒ කියන්නේ ඔයාලා ඇත්තටම දැන් මෙතන AAT කරගෙන යන ළමයි ඉන්නවා final එක but ඔයාලා final ඉවර කරාම අනිත් final ඉවර කරපු ළමයි දැන් පුතේ ඔයාලා ඇත්තටම qualification එකක් අරන් තියෙන්නේ ඒ කියන්නේ ඔයා compare කරාම අනිත් ළමයි එක්ක ඔයාලා foundation එක අරන් තියෙන්නේ අඩිතාලම දාලා තියෙන්නේ right ඒ කියන්නේ අපි උනත් මම O level ඉවර වෙලා AAT කරේ ඊට පස්සේ අපි මුලින්ම ගත්තා මේ qualification එක හැබැයි මේ qualification එක අරගෙන මෙතනින් ඉවර කරන්න හොඳ නැහැ මොකද මෙතනින් එහාට තව ජීවිතයක් තියෙනවා මෙතනින් එහාට තව career එකක් තියෙනවා ආට මෙතනින් නවත්තන්න පුළුවන් මෙතනින් නවත්තන අය ඉන්නවා හැබැයි ඊට වඩා අපි තව උඩ තාත්තට යන්න බෑ අන්න ඒක නිසා තමයි මේ guidance එක දෙන්නේ එතකොට පුතේ AAT කරාම ඇත්තටම AAT එකෙන් පස්සේ ඔයාලට exemptions නැත්තම් නිදහස් වීම හම්බෙනවා ගොඩක් institutes වල. එතකොට ඒ වගේ ප්‍රචලිත institutes තමයි chartered වල හම්බෙනවා. ඒ කියන්නේ chartered qualification එක. ඊට පස්සේ ඔයාලට ACCA qualification එක හම්බෙනවා. CIMA qualification එකේ හම්බෙනවා. CMA qualification එක හම්බෙනවා. තව IPM ඔය වගේ qualifications හම්බෙනවා. එතකොට එතනින් අපි ගොඩක්ම මෙතන කතා කරන්නේ qualification 3ක් ගැන මම හැබැයි CIMA ගැන චුට්ටක් කතා කරනවා cost එක එහෙම ඔයාලට පොඩ්ඩක් වෙනස පෙන්වන්න සහ relation subjects හදිසියවත් දරුවෙක් ඉන්නවා නම් මෙතන එහෙම කරන්න අවශ්‍ය right හරි now පුතේ there are I mean now you all have gained this qualification the beginner qualification of AAT so after that there will be many exemptions from each of the qualifications such as chartered, ACCA, CIMA, CMA, IPM likewise. But here we are mostly focusing on the 3 major qualifications of chartered, ACCA and CMA, but I will be touching some of the CIMA exemptions as well. Right. Hari. Then, mulimma. AAT ඔන්න pass finalist කෙනෙක් වුණාම දැන් ඔයාලා මේ වෙලාවේ හීන දකින්න ඇති ඩ්‍රීම් එකක් ඇති මම ගන්නවා මේ CA qualification එක ACCA qualification එක CMA සමහර අය ඉන්න මේ ඔක්කොම තියෙනවා right CA තියෙනවා ACCA තියෙනවා ඔක්කොම තියෙන අය තියෙනවා හරිද දැන් මෙතන විපුල සර් ඉන්නවා විපුල සර් ඇත්තනවා CA CMA දෙක තියෙනවා තව ටික දවසකින් ACCA එකක් ගන්න පුළුවන් අර CA වලින්ම ගන්න පුළුවන් සමහර විට එකක් ගනි විපුල සර් ඒ වගේ
ඉන්නවා right හරි එතකොට මුලින්ම මම කියන්නම් exemptions ගැන මේ හතරෙම exemptions ගැන මම කියන්නම් right පුතේ මෙහෙමයි මුලින්ම මම කියන්නේ chartered ගැන chartered වල පුතේ subjects 7ක් exempted ඒ කියන්නේ නිදහස් වීම හම්බ වෙනවා මම ඒක ගැන වෙනම වැඩිදුර කියන්න මම මේක number 1 කියලා දැම්ම හේතුවක් මත මොකද සාමාන්‍ය මේ qualifications අපි මේ කියපු හතරෙන් CIMA එත් එක්ක ගත්තොත් ලංකාවේදී හෝ ඉන්ටර්නැෂනල් පිටරට හෝ ගන්න පුළුවන් හොඳම qualification එක තමයි chartered ඒක නිසා තමයි මම ඒක මුලින්ම දැම්මේ right ඒතොර එතනදී ඔයාලට subject 7ක exemption හම්බ වෙනවා මම subject wise ඉස්සරහට කියන්නම් right so first of all පුතේ from chartered right you will be having 7 subject exemptions right so the reason why I put that at the first because in locally also internationally so if you take all the other qualification accounting managerial qualifications so chartered would be the number 1 in any country so that's the reason why I put that as number 1 then you have ACCA right so I mean there is a slight difference but not a huge one right so that's why I put that as number 2 so you are having 4 subject qualifications exemptions in ACCAs ACCA වල subjects 4ක් exempted වෙනවා මම ඒක number 2 දැම්ම ලොකු වෙනසක් නැහැ right හැබැයි අර chartered කියන එක normally අපි අංක 1 හින්දා තමයි මම මේක අංක 2කට දැම්මේ ඊළඟට පුතේ CIMA සීමා කියලා අපි කියනවා එතකොට ඒකෙත් subjects 4ක exemptions හම්බෙනවා ඒක number 3ට දැම්ම ඒක reason එකක් තියෙනවා ළමයෙක් අහන්න පුළුවන් සර් ඇයි ACCA number 2 දැන් කවුරුත් අහන්නේ ඇයි chartered number 1 කියලා මොකද ඒක හැමෝම දන්නවා හැබැයි ළමයෙක් අහන්න පුළුවන් ඇයි සර් ACCA 2ට දාලා CIMA 3ට දැම්මේ ඒකට හේතුවක් තියෙනවා අපි අන්තිම අවුරුදු කීපේ බැලුවොත් අන්තිම අවුරුදු 5 හෝ 10 පිටිපස්ස හැරිලා බැලුවොත් ACCA වලට තියෙන demand එක ගොඩාක් අඩු වෙලා තියෙනවා CIMA වලට වඩා. ඒකට හේතුව CIMA කියන එක පොඩ්ඩක් අර එක පැත්තක් විතරක් ફોකස් කරනවා ස්පෙෂලායිස් කරලා. හැබැයි ACCA කියන්නේ chartered වගේම all rounding qualification එකක් වෙලා තියෙනවා. අපි ඉස්සරහට එක කතා කරමු. අර එක area එකක් විතරක් නෙවෙයි හැම පැත්තම බලන area එකක් විදියට. එතකොට CIMA වල subjects 4ක exemptions ඔයාලට හම්බ වෙනවා. ඒක ගැන මම වෙනම detail කියන්නේ නැහැ. හැබැයි ඔයාලට මෙතන ළමයේ දරුවෙක්ට ඕන නිසා right so there will be 4 subject exemptions from CIMA now if a student wants to ask from you so why you put number 2 ACCA and number 3 CIMA so my answer is so if you take the last 5 to 10 years the demand for ACCA even when you go for a job opportunity right so like similarly for chartered right so chartered you are having the highest so I think no one will ask me why you put as number 1 but in ACCA, there will be a good demand for ACCA when compared with mostly the CIMA, and that is focusing kind of one area. But ACCA is kind of a all-rounding qualification where you will be focusing on many areas. So I will be discussing that later, right? So that's the reason why I put CIMA here. So there will be 4 subject exemptions for CIMA as well. If a student wants to do that, maybe you can also go with that part but anyway I will be not discussing more deeply on CIMA here then CMA right so CMA you are having highest number of exemptions from the AAT so that is 8 subject exemptions right so that is certified management accountants so this is a local qualification Sri Lankan qualification but there is international demand currently as well so lamai CMA කියන්නේ certified management accounting ඒ කියන්නේ සහතිකලත් කළමනාකරණ ගණකාධිකරු right ඒකට තමයි. ඒතොර ඒකේ subjects 8ක ඔයාලට නිදහස් වීමක් හම්බ වෙනවා AAT කරාම. එතකොට ඊතුරු subjects ටික තමයි ඔයාලට කරන්න තියෙන්නේ. මේකත් ලංකාවේ පනතකින් approve වෙච්ච qualification එකක් සහ ඒකට internationally demand එකක් තියෙනවා. අපි කතා කරමු ඉස්සරහට right. දැන් මුලින්ම chartered නේ right first of all chartered. So I will start chartered right. I will start chartered here. So give me a second right. I will start chartered here. මම පුතේ chartered වල ඔයාලට deeply කියලා දෙන්නම් වෙන වෙනම. ඒ කියන්නේ හැම level එකක්ම අරගෙන මම ඔයාලට කියලා දෙන්නම් chartered වල මොනවද exempted වෙන්නේ කියලා. Right. chartered ගත්තොත් මේ තමයි පුතේ syllabus එක. Right. This is the chartered curriculum. This is the chartered syllabus now.
AAT වල ගත්තොත් AAT ඔයාලගේ තියෙනවනේ level 3ක් තියෙනවා මතකයි නේද? subjects 13ක් අපි කරා. right? level 3ක දැන් අපේ සමහර දරුවෝ ඉන්නවා level 3ේම ඒ 13ක් ගත දරුවෝත් හිටියා. මම හිතනවා මේ session එකට join වෙලා ඇති කියලා. එතකොට AAT level 1 2 3 කියලා තුනක් කරානේ. එක level එක subjects 4 ගානේ. ඊට පස්සේ business communication subject එකකුත් තිබ්බ ඔයාලට මතක ඇති. එතකොට ඒකත් කරලානේ අපි කරේ. right? එතකොට chartered වල මේ තමයි curriculum එක. එතකොට ඔයාලට පේනවා මේක chartered වල levels කීයක් තියෙනවද? 4ක් තියෙනවා right? So chartered you are having 4 levels. Now in AAT you had 3 levels right? So we had students who got 13 A's as well. So you had 13 subjects in AAT. Now this is chartered. So here chartered you are having 4 levels right? Business level 1, business level 2, corporate level, strategic level. පුතේ මෙතන chartered වල වාට levels 4ක් තියෙනවා. එතකොට මම උඩදී කිව්වාට subjects 7ක් exempted වෙනවා කියලා. සර් මොනවද මේ subjects 7? මෙන්න මේ subjects 7 තමයි මෙන්න වාට මුලින්ම තියෙනවා මෙතන BL1 කියන subject එක. ඒ කියන්නේ financial accounting. ඒක exempted වෙනවා, release වෙනවා right? BL2 තියෙනවා business mathematics and statistics. ඒක release වෙනවා. මතකයි වා AAT first එකේ maths ඉගෙන ගත්තා. BL3 සමහරකට සමිත සර්ගෙන් ඉගෙන ගත්ත දරුවෝ ඉන්න පුළුවන්. BL3 business law ව්‍යාපාර නීතිය මතක ඇති second level එකේ AAT ඉගෙන ගත්තා. ඒක නිසා release කරනවා. right? BL4 ඔයාට business environment ව්‍යාපාර පරිසරය සහ ආර්ථික විද්‍යාව ඔයාට මතක ඇති. AAT first level එකේ ඉගෙන ගත්තා. ඉතින් ඒක නිසා ඇත්තනම යාලා release කරනවා. right? තමයි BL1 financial accounting you have learned accounting in all 3 levels. So that's why you are having exemption here. And BL2 business mathematics, so you are having the exemption because you have done that in the first level, maybe through Samita sir if you have joined to the online accounting. So business law you had in the second level, so you are having exemption. And BL4 business environment and economics, where you had the 2 subjects in the level 1 right? ඊට පස්සේ ළමයි BL5 auditing subject එක වාට release වෙනවා. මොකද final level එකේ auditing subject එක ඇත්තටම හොඳට ඉගෙන ගත්තා. ඊට පස්සේ BL7 taxation subject එක release වෙනවා. එතකොට ඔයා මොකද tax subject එක කරා final level එකේ. ළමයෙක් අහන්න පුළුවන් ඉතින් අපි MA කරන්නේ final level එකේ ඇයි MA release නැත්තේ? right? MA release නැත්තේ පුතේ මේකට එනකොට MA වල paper structure චුට්ටක් වෙනස් සහ සංකීර්ණ කරුණු තියෙනවා final level එකට ටිකක් වඩා. right? So ළමයි in second level you are having exemption also 2 subjects for that. That is auditing and as well business taxation, because you have learned those 2 subjects in your final level in AAT, right? So if someone asks me, so why you don't have an exemption for MA because we have learned MA in final level, the reason is there is some more complexity in this subject when you compare with the AAT final, right? එතකොට ළමයි ඊට පස්සේ ඔයාලට මෙන්න මේ CS1 business communication කියන subject එකක් release වෙනවා. ඔයා business communication කරපු හින්දා එතකොට ඇත්තටම subjects 7ක් exempted වෙනවා right? එතකොට ඇත්තටම බැලුවොත් මෙන්න මේ subjects ටික තමයි ඔයාට right? මෙන්න මේ subjects ටික තමයි ඔයාට release වෙන්නේ. එතකොට ඔයාට බලන්න දැන් ඔයාටම තේරෙනවා මොනවද ඉතුරු කියලා right? මොනවද ඉතුරු? මම ඔන්න කළු පාට කරොත් මේ ටික මෙන්න මේ ටික කළු පාට කරොත් right? ඔයාට මොනවද ඉතුරු? ඔයාට ඉතුරු පුතේ BL6 එකයි 8 එකයි මේ AAT ළමයට. ඉතුරු BL6 එකයි right? මේ සමහර දරුවෝ ප්‍රශ්න අහනවා. ප්‍රශ්න වලට උත්තර දෙන්නම් අනිවාර්යෙන් කතා කරලා ඉවර වෙලා. BL6 එකයි 8 එකයි කරොත් ඔයා level 2 ඉවරයි right? එතකොට ඒකේ තව CS2 business communication course එකක් තියෙනවා. ඊට පස්සේ corporate level, ඊට පස්සේ strategic level, chartered qualified right? අන්න ඕක තමයි chartered වල ගමන සහ AAT ළමයට තියෙන benefit එක right? දැන් සමහර වෙලාවට ළමයට මේ subject දෙක කරලා level 2 එකේ අවුරුද්දක් ඒ කියන්නේ තව අවුරුද්දක් ඔයා experience ගත්තොත් ඔයාට තව qualification එකක් ගන්න පුළුවන්. සමහර දරුවෝ ඉන්නවා chartered ඉවරම නොකර ඒ qualification එක ගන්නවා. certified business accountant කියලා qualification එකක් ගන්න. ඒක ගන්න පුළුවන් මේ subjects දෙක ඉවර කරොත් right? So you are having only 2 subjects remaining to do in the business level 2 right? So once you are done with that, you can go to the corporate level, then strategic level, and so you are having 7 subject exemption. So you are having a business communication subject as well. So if you complete the remaining 2 subjects BL6 and 8, and also when you have 1 year experience, you will be eligible for a certificate of the certified business accountant. So in chartered there are 3 qualifications: certified business accountant, certified corporate accountant, and associate chartered accountant. So chartered accountant is a final qualification, but if you need, you can get that qualification as well, right? Okay.
ඔව් IT එකක් තියෙනවා ඒක මෙතනට කරන්න අවශ්‍ය නැහැ බට් ඒක බිස්නස් ලෙවල් 2 එකේ හරි කෝපරේට් එකේදී හරි කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ පුතේ මේ තමයි චාර්ට් ගැන තියෙන්නේ right. හැබැයි දැන් මමනේ ඔයාලට හැමදාම මේ චාර්ට් ගැන කියන්නේ. ඒ කියන්නේ මම හිතන්නේ මාව හම්බෙච්ච දවසේ ඉඳලා ඔයාලට මම චාර්ට් ගැන කියනවා right. ඔයාලා දන්නවා ඉතින් සමහර වෙලාවට මේ වෙලාවේ ළමයි චාර්ට් කරනවා කියලා ඩිසයිඩ් කරගෙන ඉවරයි. මොකද මම සමහර වෙලාවට කියන නිසා. හැබැයි හැමදාම මමම කියලා හරියක් නැහැනේ right. ඒක නිසා මම හිතුවා අපේ ඔන්ලයින් accounting institute එකේ third level එකේ සහ final level එකේ auditing උගන්වන right ක්‍රෙස්ටන් කියන ජාත්‍යන්තර ආයතනයේ අන්තර්ජාතික විගණන ආයතනයේ පාර්ට්නර් නැත්නම් ඒ කියන්නේ හවුල්කරු අපි කියන්නේ ඕනර්ස්ලා කියලා කියන්නේ අයිතිකාරයෝ right ඒ වගේ පාර්ට්නර් කෙනෙක්ට මම ඉන්වයිට් කරා පොඩ්ඩක් චාර්ට් ගැන කියලා දෙන්න කියලා. ඉතින් මේ තමයි පුතේ විපුල බණ්ඩාර සර්. ඉතින් ඔයාලා සෙකන්ඩ් ලෙවල් ඉවර වෙලා තර්ඩ් ලෙවල් එකට එනකොට කෝපරේට් ලෙවල් එකට එනකොට ඔයාලට කෝපරේට් ලෙවල් එකේ මේ CL1 කියන සබ්ජෙක්ට් එක තියෙනවා. ස්ට්‍රැටජික් ලෙවල් වල SL1 කියන සබ්ජෙක්ට් එක තියෙනවා. මේ සබ්ජෙක්ට් දෙකේම මේ සර්ගෙන් ඉගෙන ගන්න ලැබෙනවා. ඉතින් මම මේ සර්ට පොඩ්ඩක් ආරාධනා කරා මොකද හැමදාමත් එපා වෙනවනේ නේද හෂාන්සර්මයි කියවන්නේ කියලානේ හිතනවනේ දරුවෝ. ඒක නිසා මම මේ සර්ට පොඩ්ඩක් ඉන්වයිට් කරා. සර් පොඩ්ඩක් ඇවිල්ලා අපේ දරුවන්ට සර්ව දැම්ම හම්බෙන්නේ නැහැ. ඊළඟ ලෙවල් එකේ හම්බෙන්නේ. හැබැයි පොඩ්ඩක් කියන්න ඇයි මේ චාර්ට් වැදගත් කියන එක right. For English medium student lamai I have invited for a special person here. Now he is a chartered accountant and he is working as a partner. So partner means a owner right. So you have learned in the level 2 partnership accounts. So partner in an international audit firm right. In an international audit firm normally world ranking 5 wage thiyana firm ekak right. So he is Vipula Bandara. He is one of our lecturers in corporate level as well as strategic level. He will be doing advanced audit and assurance subject in the corporate level and SL1 strategic advanced business reporting subject. So Vipula sir, this is for you to talk something on behalf of these students. There may be students from grade let's say 13, 17 years, 19 years, 20, 21. So kind of audience, but I think your guidance will make their dream successful. So this is your time to talk on behalf of them. Right. Thank you very much, Hashan sir, for the opportunity. So hope you can hear me, right? So can you hear me, please? Yes. Right. Right. Thank you very much for the opportunity and good evening to all my dear students. So I got to know that the majority of the students in this group is mainly single medium students, and then there is a crowd of English medium as well. So therefore my explanation I will make in single medium. Ang single කියන්නම් පුතාලා ඔක්කොටම English medium තියෙන නිසා සමහර තැන්වලදී English පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. ප්‍රශ්නයක් තිබ්බොත් අහන්න මම re-explain කරන්නම්. majority එක single medium ඉන්න නිසා මම මගේ මේක පැහැදිලි කිරීම සිංහලෙන් කරන්නම්. දැන් මට මේකට එන්න කියලා කතා කරලා හෂාන් සර් කිව්වහම මම අහුවේ මේකේ කවුද ඉන්නේ? ඉන්නේ කවුද? AAT කරලා qualified වෙච්ච සහ AAT final level එකේ ඉන්න students ලා කියලා. ඉතින් මම කිව්වා ගමන් මට එකපාරට මතක් වුණා අවුරුදු 12ක් පිටිපස්සට මගේ මතකේ යනවා. අවුරුදු 12ක් පිටිපස්සේ මටත් මෙහෙම දවසක් තිබුණා. මම මොකද්ද කරන්නේ මින් ඉදිරියට මමත් කොළඹින් නෙවෙයි පොඩ්ඩක් කොළඹින් එළියේ ආපු කෙනෙක්. ඉතින් කල්පනා කරන මොකද්ද මේකට කරන්නේ කියලා. දැන් මම මොකද්ද කරන්නේ වෘත්තීය අධ්‍යාපනය සම්බන්ධ අපිට මේ වගේ මාර්ගෝපදේශ නැත්තම් තිබුණේ නැහැ. ඉතින් ඒ වෙලාවේ මට තිබ්බ ප්‍රශ්න ගණනාවක් මම මතක් කරා. මම ඒ කාලේට ගිහලා අවුරුදු 12ක් පිටිපස්සට ගිහලා මම කල්පනා කරා මට තිබ්බ ප්‍රශ්න මොනවද කියලා. ඉතින් මට තිබ්බ ප්‍රශ්නේ ඒ දවස්වල තිබ්බ ප්‍රශ්නේ මං හිතන මෙතන ඉන්න බහුතරයකට දාලායි කියලා. ඔක්කොටම නෙවෙයි බහුතරයකට දාලායි කියලා. මොකද අපිට උසස් පෙළ කරනකොට අපි උසස් පෙළ ගුරුවරු නැත්තම් සාමාන්‍ය පෙළ කරන විශේෂම උසස් පෙළ කරන ගුරුවරු අපිට කිව්වා අපි කොමර්ස් ෆීල්ඩ් එකෙන් කරනවා නම් ඔයාලා කවදාරි හරියට කොමර්ස් කරොත් වරලත් ගණකාධිකාරී ඉවරයක් වෙන්න පුළුවන් කියලා. එහෙම නැත්නම් අපි අපේ කවුරු හරි දැන් අපි A level වලට මොනවද කරන්න ගියාම කොමර්ස් කරන්න කියලා කිව්වහම මොකද්ද කොමර්ස් කරලා වෙන්න පුළුවන්? මොකද්ද කොමර්ස් කරලා යන්න පුළුවන්? එක්කෝ ඉතින් ඔන්න අපි කරා වරලත් ගණකාධිකාරී ඉවරයක් වෙන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් බැංකුවක වැඩ කරන්න පුළුවන්. ඕක තමයි අපේ ගමේ භාෂාව. එහෙමනේ. ඒ තුල අපි ගමන් වරලත් ගණකාධිකාරී වරයෙක් වීම. අපි එතනදි කතා කරන්නේ නැහැ වෙන යම් වෘත්තීය සුසුකම් ගොඩක් තිබෙනවා.
නමුත් වරලත් ගණකාධිකාරීවරයෙක් වීම කියන එක සමාජගත වෙලා තියෙනවා. ඒතර වරලත් ගණකාධිකාරීවරයෙක් වීම කියන එක සමාජගත වෙන්නේ ඇයි කියන එකට අපි උත්තරයක් හොයාගන්නවා. දෙවෙනි එකට ඔයාලට තියෙන ප්‍රධානම ප්‍රශ්නේ තමයි ඇයි මට අවශ්‍ය දේ මොනවද? අපි අවංකව හිතන්නකෝ. ඔයාලට අවංකව හිතන්න ඔයාලට අවශ්‍ය දේ මොකක්ද කියලා. දැන් මෙතන ඉන්න පුළුවන් විවිධ ආර්ථික තරාතිරම් වල මට්ටම් වල ඉන්න දරුවන්. බහුතරය මම හිතනවා මෙතන ඉන්නේ මධ්‍යම සහ පහළ ආදායම් ලබන දරුවන්. සුළුතරයක් ඉන්න පුළුවන් ඉහළ ආදායම් ලබන දරුවන්. දැන් සමස්තයක් විදිහට ගත්තොත් ඔයාලා හැමෝටම තියෙන බලාපොරොත්තුවක් තමයි කවදා හරි මගේ අම්මා තාත්තා පොඩි කාලේ ඉඳන් සෑහෙන දුක් විඳලා මොන ආර්ථික මට්ටම තිබුණත් වැඩිපුර තිබුණත් අඩුපුර තිබුණත් යම් ආර්ථික මට්ටමක් තියාගෙන යාලා දුක් විඳලා අපිට මෙහෙම උගන්වන්න උදව් කරන්නේ අපිට හොඳ ආර්ථික මට්ටමක් හදාගෙන අපිට කවදා හරි දවසක ඒ කට්ටියට යමක් දීමේ යම් බලාපොරොත්තුවක් අපි තුල තියෙනවා. ඒතර ඒ බලාපොරොත්තුව තුළ තමයි මෙතන ඉන්න මම හිතනවා සමස්තයක් විදිහට මෙතන මේ 200 ගාණක් ඉන්න ශිෂ්‍යයෙක් 200කට ආසන්න ප්‍රමාණයක් ඉන්නගේ බහුතර බලාපොරොත්තු ඒක අපි කියන්න සමහරවිට අකමැති වෙන්න පුළුවන්. අපි සමහරවිට අපි හිත ඇතුලෙන් අපෙන් අහුවොත් කියනවා මොකටද විභාග ලියන්නේ? මට හොඳ ඉගෙන ගත්ත කෙනෙක් වෙන්න ඕනේ. සමාජයේ වැඩදායි පුරවැසියෙක් වෙන්න. ඕවා තමයි කතා. ඕවා කොහොම කතන්දර විතරයි. හැබැයි ඕකේ තුල ඇතුළාන්තයේ අපි ඔයාලගෙන් ක්වෙස්චන් කරලා බැලුවොත් අපි අතුලාන්තයේ අහලා බැලුවොත් එහෙම ඔයාලගේ අස්ත ප්‍රශ්නේ ඇවිල්ලා ඔයාලට ආර්ථිකමය වශයෙන් හොඳ ආර්ථිකමය ස්ට්‍රෙන්ග්ත් එකක් නැත්නම් ශක්තියක් හදාගෙන ඔයාලා වෙනුවෙන් යම් කිසි දෙයක් කරපු අම්මා තාත්තා සමහරගේ අම්මා තාත්තා නැති වෙන්න පුළුවන් මේ වෙනකොට මොකක් කරේ හැබැයි ඒ වෙනුවෙන් යම් කිසි දෙයක් කරන්න අවශ්‍යතාවයක් තියෙන හැඟීමක් ඔයාලා තුල තියෙනවා. ඒ හැඟීම තමයි අංක 1 කවුරු නැකුවත් ඒක තමයි ඇත්ත කතාව මටත් තිබුණ එක මෙතන ඉන්න බහුතරයකට දැන් තියෙන එක. අන්නේ ඇත්ත කතාවෙන් ඉඳන් අපි මේකට උත්තරයක් හොයමු. මේ ඇත්ත කතාවෙන් අපි ඉස්සරහට යන්න ගිහිල්ලා අපි බලාපොරොත්තු වෙන අපිට උසස් පෙළ පන්තියේදී අපේ උසස් පෙළ සර්ලා අපිට හදපු ඒ අහස් අපි හදපු මේ මාලිගා ටික අපි කොහොමද ළඟා කරගන්නේ? ඒතර වාණිජ්‍ය විෂය ධාරාව තුළ වෙන්න පුළුවන් වෙනත් විෂය ධාරාවන් තුළ ආවට පස්සේ මේ ශාස්ත්‍රය තුළ අපිට අවශ්‍යයි රුපියල් 30000ක 20000ක 50000ක පඩියක් නෙමෙයි අපිට අවශ්‍ය බහුතරයකට. අපිට ඕනේ මේ හැම ප්‍රශ්නයක්ම එකවර උත්තර දෙන්න පුළුවන් මිලියන ලක්ෂ 10ක් ලක්ෂ 20ක් ලක්ෂ 30ක් මාසික පඩියක්. අපි දැන් ලක්ෂ 10ක මාසික පඩියක් ගත්තොත් පුතේ මොකද්ද කරන්න බැරි? දැන් මේ කාලේ ටිකක් අමාරු අපි ලක්ෂ 20ක පඩියක් ගත්තොත් හිතන්නකො දෙයක්. ලක්ෂ 20ක් පඩියක් ගත්තාම අම්මට ලක්ෂ 2ක් දෙනවා තාත්තට ලක්ෂ 2ක් දෙනවා. මම මේ ඇත්ත කතාව කියන්නේ මාසෙකට. ඒ කරලත් ලක්ෂ 5ක් විතර ඉතුරු කරන්නත් පුළුවන්. තව හොඳ වාහනයක් ගන්න පුළුවන්. පාරේ බස් එක යනවා වාහනයකට යන්න ආසයි. සමහරලාට අම්මලා තාත්තලාගේ ආර්ථික ගැටලු නිසා කුලී ගෙදරක ඉන්නවා නම් අලුතෙන් ගයක් ගන්න ආසයි. සමහර ආර්ථික වශයෙන් හොඳ ඉන්න අය කැමති ඊට වඩා දෙයක්කට යන්න. නැත්තම් පිට රටකට යන්න. දැන් මේ ලංකාවේ තියෙන ප්‍රශ්නත් එක්ක පිට රටකට ගිහිල්ලා හොඳ රැකියාවක් කරගෙන අම්මෝ තාත්තවත් පිට රටකට අරන් ලස්සන ජීවිතයක් ගත කරන්න. මේ හැම දෙයක්ම පදනම් වෙන්නේ ආර්ථිකමය කියන කාරණේ මත පදනම්ව. ඉතින් මේ ආර්ථිකමය කියන කාරණේට වරලත් ජනකාධිකරණය උදව් වෙන්නේ කොහොමද කියන එක තමයි පළවෙනි ප්‍රශ්නේ ඔයාලට තියෙන්නේ. එතනදී දැන් මම ඉන්නේ මගේ ඔෆිස් එකේ අද සිකුරාදා අපි ඩ්‍රෙස් ඩවුන් ඩේ සිකුරාදා අපි සාමාන්‍යයෙන් ඩ්‍රෙස් ඩවුන් ඩේ එකක් මම මේ දැන් මේ ඔෆිස් එකේ ඉන්නේ. ඒතර මේ ඔෆිස් එකේ මම වාඩි වෙලා ඉන්නේ ඇත්ත කතාව කිව්වොත් මේ වරලත් ගණකාධිකරණ නැත්නම් චාර්ටර්ඩ් ඇකවුන්ටන්සි කියන එක නිසා. එතකොට අපි ඒක මම අත්දැක්කා. ඒතර අපි ගමන් කරනකොට දැන් චාර්ටර්ඩ් වලින් ඔයාලා බිස්නස් ලෙවල් 2 එකට කෝපරේට් ලෙවල් එකට ස්ට්‍රැටජික් ලෙවල් টপ CA case study එකට viva and becoming a chartered accountant. ඒතර ඒ තුල කවදා හරි ඔයාලට දවසක් එනවා මේ ලෙවල් 3 ඉවර කරලා ඔයාලා යනවා BMI CH එකට. BMI CH එකට යන්නේ මොකටද? ACA chartered accountant කියන ස්ටේට් එක ගන්න. ඒක ගන්න දවසේ මම මේ කියන කතාව හොඳට මතක තියාගන්න. එදාට ඔයාලට දැනෙන හැඟීම ඒ හැඟීම වෙනත්ම හැඟීමක්. ඒකට හේතුවක් වෙනවා පුතේ. ඒ කියන්නේ ඒක සමහරලාට උපාධියක් ගන්නකොට සාමාන්‍ය සුසුකමක් ගන්නකොට ඒ හැඟීම එන්නේ නැහැ. ඒක හැඟීම තමන්ගේ අම්මා තාත්තවත් එක්කගෙන ගෙදර අයවත් එකතු කරගෙන අපි ගිහිල්ලා BMI stage එකට ගිහිල්ලා ලස්සන ෆොටෝ එකක් අරන් අර ස්ටේජ් එකට ගිහිල්ලා අපිට ගන්නකොට මේක තුල තියෙනවා යම් කිසියම් වූ ලොකු හැඟීමක්. ඒ හැඟීම මොකක්ද දන්නවද? ඒ හැඟීම තමයි අර ප්‍රශ්නෙට උත්තරේ. ඒක තමයි ඔයාට එනවා ජීවිතයේ ආර්ථික ස්ථාවරත්වය සමාජීය ස්ථාවරත්වය කියන එක පිළිබඳ හොඳ හැඟීමක්. මට රස්සාවක් නැති වෙන්නේ මට ලක්ෂ 10ක් විතර පඩියක් ගන්න පුළුවන්. මට රට යන්න පුළුවන්. මට වාහනයක් තියෙනවා. මට අවශ්‍ය දේ සමාජයේ හොඳ මට්ටමක ජීවත් වෙන්න පුළුවන් ආර්ථික තත්ත්වයක් ඇති වෙනවා. ඒක තමයි ගමනාන්තය පුතේ. ඒ ගමනාන්තය තහවුරුයි අනිවාර්යයෙන්ම තියෙන. ඒක නිසා බය නැතුව ඔයාලා චාර්ට් කරන්න ඉන්නවා නම්
ගන්න කරන්න එකම දේ අවශ්‍ය මොකද ඩිටර්මිනේෂන් එක. ඒ ඩිටර්මිනේෂන් එක තුල ගමන් කරන්න. ඒතර ඔය කියන අර මම අහපු පළවෙනි ප්‍රශ්නේ ඔයාලට තියෙන හැමෝටම තියෙන ප්‍රශ්නෙට උත්තරේ එතන තියෙනවා. දෙවෙනි එක තමයි දැන් අපි ගොඩක් අය කතා කරන්නේ මේ දවස්වල අපිට ලංකාවේ ඉඳලා වැඩක් නෑ. We need to go to overseas or we want to work in out of countries. පිටරට ගිහිලා දැන් ලංකාවේ රුපියල් ලක්ෂ 2ක් පඩි ගන්නවා නම් අපිට බැරිද පිටරට ගිහලා ලක්ෂ 10ක් පඩි ගන්න. මම ඊයේ මට හම්බුණා මේ එක්තරා මීටින් එකකදී I met one person. He is a partner of is an audit firm in Qatar. තමට කතා කරද්දි තේරුණ දේවල් ටික තමයි දැන් අපි මෙහි කතා කරනවා සමහරලාට ලක්ෂය ලක්ෂ 2 ලක්ෂ 3 පඩිය. ඔයාලා බිලිව් කරයිද දන්නේ නැහැ. සැලරි ලෙවල් එක සමහරලාවට රියල් වලින් කිව්වොත් එහෙම රියල් වල මම කියන්නේ මිඩ්ල් ඊස්ට් වල සාමාන්‍යයෙන් 50000ක් විතර. ඒතර 50000ක් කියන්නේ මම කියන්නේ නිකන් උඩ ලෙවල් එකේ ඉන්න අයට. 50000ක් කියලා කියන්නේ පුතේ ලංකාවේ වලින් නම් ලක්ෂ 50යි මාසෙට. එහෙම ආර්ථික මට්ටම් වල තමයි අපේ වරලත් නැත්නම් CES ලා මිඩ්ල් ඊස්ට් කන්ට්‍රීස් වල ඉන්නේ. ඊළඟ ඕස්ට්‍රේලියාව වලට ගිහින් බලන්න. නැත්නම් UK වල ගිහින් බලන්න, USA වල ගිහිල්ලා බලන්න. මේ හැම කන්ට්‍රි එකම තියෙනවා ශ්‍රී ලංකන් චැප්ටර්ස් කියලා. කියන්නේ ශ්‍රී ලංකන් චාර්ටර්ඩ් accountants ලා වැඩ කරනවා. මෙල්බර්න් ඕස්ට්‍රේලියා ස්පෙෂලි ඕස්ට්‍රේලියා ගියොත් මෙල්බර්න් සිඩ්නි ඔය කන්ට්‍රීස් වලට ගියොත් එහෙම ගොඩක් චාර්ටර්ඩ් accountants ලා හොයාගන්න පුළුවන්. ඒතර මම මේ කියන්නේ ඔයාලගේ එක ඩ්‍රීම් එකක් තිබුණා රට යන්න. ගොඩක් අය මේ දවස්වල තියෙන බලාපොරොත්තුවක්. ඒ තුල මේ ක්වොලිෆිකේෂන් එක අනිවාර්යයෙන්ම ඔයාලට ඒකට උදව් කරනවා. ඒක ෂුවර්, ඒක guaranteed. අපේ චාර්ටර්ඩ් accountants ලාගෙන් 50%කට වඩා ලංකාවේ වැඩ කරන්නේ නැහැ, පිටරට වැඩ කරන්නේ. ඊට අමතරව සමහර 10%ක් 20%ක් ලංකාවේ චාර්ටර්ඩ් accountants වැඩ කරන්නේ foreign companies වල. ලංකාවේ වැඩ කරන්නේ පිටරට වැඩ තමයි කරන්නේ offline. සමහරවල් නිතර රට යනවා එනවා. දැන් සමහරලාට මෙතන ඉන්න පුළුවන් දරුවෝ තාම අවස්ථාවක් හම්බෙලා නැහැ නේ රට යන්න මොකක් හරි හේතුවක් නිසා. ඉතින් තමන්ගේ ඔෆිස් එක නිසා රට යන්න වෙන. එහෙම ලොකු අවස්ථාවල් තියෙනවා. ඉතින් ඒක නිසා චාර්ටර්ඩ් කරන්න බය වෙන්න එපා. පළවෙනි එක මම පළවෙනි ප්‍රශ්නට උත්තරේ දුන්නා. දෙවෙනි ප්‍රශ්නටත් මම උත්තරේ දුන්නා රට යන ප්‍රශ්නෙට. තුන්වෙනි ප්‍රශ්නේ තමයි සර් අපිට මේක කරලා ඉවර කරන්න පුළුවන් වේද? මට ඉංග්‍රීසි බෑ. ඒක තමයි ලොකුම ප්‍රශ්නේ. ඔය කියන ප්‍රශ්නේ හිත හිටියනම් මමත් තාම හිත ඉන්නවා. දැන් ඉංග්‍රීසි වලට බය වෙන්න එපා පුතේ. චාර්ටර්ඩ් වලදී චාර්ටර්ඩ් කරන්න ඉංග්‍රීසි කියන එක ග්‍රැජුවලි හැදෙනවා. මොකද චාර්ටර්ඩ් කරද්දී අවුරුදු 3ක පුහුණුවක් ඕනේ. පුහුණුව දැන් මේ වගේ ඔඩිට් ෆර්ම්ස් වලට ආවහම අපි ඉංග්‍රීසි වලින් කතා කරන්නේ. අපි සිංහලෙන් කතා කරන්නේ නැහැ. ඔයාලට ඉංග්‍රීසි කියන එක ඔටෝමැටිකලි හරියනවා. ඒ හරියනකොට අපි මෙමය දැන් ගොඩ ඉඳන් පීනන්න බෑනේ ස්විමින් පූල් එකට බහින්නම ඕනේ. ස්විමින් පූල් එකේ ගොඩ ඉඳන් පීනන විදිය ඉගෙන ගන්නත් බෑ. ස්විමින් පූල් එකට බැස්සාම තමයි තේරෙන්නේ පීනන්නේ කොහොමද කියලා. දැන් සාමාන්‍යයෙන් කරන්නේ දැන් ඔය ආමි ට්‍රේනින් කලේම ගිහිල්ලා මොකක් හරි කරන්න බැරි නම් ගිහිල්ලා අතාරිනවා එතෙන්. ඒ වගේ වුණාම තමයි ඒක ට්‍රේන් වෙන්නේ. ඒ වගේ ඔයාලා මේකට බැස්සට පස්සේ ඉංග්‍රීසි කියන එක ප්‍රශ්නයක් වෙන්නේ නැහැ. ඒක ෂුවර්. මොකද ඔයාලා විභාග බලන්න පුළුවන් චාර්ටර්ඩ් accountants වල දෙන exams වල ඉංග්‍රීසි එකම ලොකුවට tough නෑ. ඉංග්‍රීසි කියන්නේ සරල simple ඉංග්‍රීසි එකක් තියෙන්නේ. ඕන කෙනෙක්ට තේරුම් ගන්න පුළුවන්. ඕන කෙනෙක්ට දෙපාරක් විතර වීඩියෝ අපේ වීඩියෝස් අහන් ඉන්නකොට තේරෙනවා. අපි තේරෙන භාෂාවෙන් කියන්නේ. ඒතකොට ඔයාලා විභාගයට ඒකට සූදානම් වෙලා මතක තියාගන්න චාර්ටර්ඩ් accountant කෙනෙක් වෙනවා නම් ඉංග්‍රීසි කියන එක ප්‍රධාන කාරණයක් නෙවෙයි. වඩා වැදගත් වෙන්නේ Taman මේ අරමුණට යන්න කොච්චර කැපකිරීමක් කරනවද කියන එක තමයි ඒක තීරණය වෙන්නේ. එතකොට මම මේ කතන්දරේ ඔයාලට කිව්වේ වරලත් ගණකාධිකාරීවරයෙක් නැත්නම් චාර්ටර්ඩ් accountant කෙනෙක් වෙන උපරිමයට ගියාට පස්සේ හම්බෙන දේවල්. Right? So I believe that I don't want to re-explain in English medium students, but I explain to you now the final destination. Final destination, if you become a chartered accountant, what the privilege or the benefit that you are going to get in. So all of you need to remember that when you go to the BMICH, that is called in my language, it is called BMICH Dream. So in the BMICH, you will get a different feeling where, so that you are everything, the economic stability, the social stability, or other stability is confirmed. That there won't be any issue that, so there will not be any uncertainty in the future. But if you go to become a qualified accountant, obviously there should be a determination, there should be a sacrification, there should be a commitment. So let's say අපි හිතමුකෝ දැන් සමහර අය දරුවන්ට ඉන්න පුළුවන් මට එහෙම චාර්ටර්ඩ් accountant කෙනෙක්ම වෙන්න ඕනේ නැහැ. මට මගින් අතර වෙලා හොඳ රැකියාවක් කරන්න අවස්ථාවක් තියෙනවද? චාර්ටර්ඩ් දෙක ඉවර වුණාම දැන් අපි හෂාන් සර් කිව්වා වගේ මෙතනින් එහා ඊළඟ සබ්ජෙක්ට් දෙක ඉවර කරාම BL6 BL8 ඉවර කරපුවම ඔයාලා partly qualified. මම මේ කියන කතාව පුළුවන් නම් දැන් පුතේ යන්න Google එකට ගිහිල්ලා නැත්නම් top job එකට යන්න. top job එකට ගිහිල්ලා බලන්න. top job එකේ තියෙනවා top job කියන්නේ අපේ ලංකාවේ තියෙන main website එකක් jobs advertisement දාන. ඕකේ තියෙන accounting තියෙන jobs ටික දාන්න. දැම්මම ඔයාලට තේරෙයි මොනවද අහන qualification. ඒතර ඒකේ තියෙනවා සමහර account executive assistant accountant වගේ සමහර part qualified කියලා ඉල්ලලා තියෙනවා. part qualified කියන්නේ පුතේ chartered second level එක මේ ඉවර කරාට පස්සේ. ඒතර second level එක ඉවර කරලා ඔයාලට පුළුවන් රස්සාවකට යන්න.
සාමාන්‍යයෙන් second level එක ඉවර කරලා 1 year experience එකක් තියෙනවා නම් audit firm එක කරන audit sector එක හරි සාමාන්‍යයෙන් 50000න් විතර පටන් ගන්න පුළුවන් අඩුම. හරි එතනින් එහාට තමන්ගේ හැකියාවල් අනුව සමහරට ලක්ෂ එකමාර ලක්ෂ 2-3 දක්වා යන්න පුළුවන්. තමන්ගේ තියෙන අනිකුත් හැකියාවන් සහ තමන්ගේ තියෙන උනන්දුව මත ඉස්සරහට ගමන් කිරීමේ හැකියාවක් තියෙන. ඒ නිසා ඔයාලා තව ළඟ ඉන්නේ. ඒතර සබ්ජෙක්ට් එක ඉවර කරලා අවුරුද්දක ට්‍රේනින් කවර් කරගත්තොත් කොහේ හරි ඔයාලට CBA කියන සර්ටිෆිකේට් එක ගන්න පුළුවන්. එතනින් ඔයාලට රැකියාවක් කරලා රැකියාවක් කරන ගමන් චාර්ටර්ඩ් වල ඉතුරු සබ්ජෙක්ට් එක එක කරන්න පුළුවන්. ඉතින් පුතේ මෙහෙමයි. මේ කට් ඔෆ් එක තියාගන්න චාර්ටර්ඩ් වල CBA කියන ක්වොලිෆිකේෂන් එක ඉස්සරලා. CBA ක්වොලිෆිකේෂන් එක තියලා එතනින් එහාට ACA එකට යන්න. CBA එක තියලා එතනින් ඔයා achievement එකක් කරගෙන ඉස්සරලාම දැන් සමහර දරුවෝ මෙතන ඉන්න පුළුවන් මම මොකද්ද කරන්න කියලා මට තේරෙන්නේ නැහැ. තේරෙන්නේ නැති දරුවන්ට මම මේ කියන්නේ එක දෙයයි ලොකුවට හිතන්න එපා. සබ්ජෙක්ට් දෙකයි තියෙන්නේ. ඉස්සලා CBA එක ඉවර කරන්න. ඒතර ඔයාලට තේරෙයි මොකද්ද කරන්න ඕන. දැන් කිව්වට තේරෙන්නේ නැහැ. Right now most of you won't understand what to be done, and so what I request is to do only the remaining two subjects of BL6 and BL8 where you will understand what to be done, and you will made understand by your lecturers, and when you go for a training for 1 year you automatically will realize what market needs, right? What market needs and what the qualification or the abilities or the skills that you need to develop, you will feel that. හරිද? මේක දැන් තේරෙන්නේ නැති ප්‍රශ්නයක් තියෙන්නේ පුතේ. මම අර කිව්වාගේ ගොඩ ඉදන්නම් පීනන්න බෑ. පීනන්න නම් බහින්නම ඕනේ. ඉතින් බහිනවා කියලා කියන්නේ BL8 එකයි BL එකයි කරලා අවුරුද්දක ට්‍රේනින් කවර් කරගත්තාම ඔයාලට ඔය කියන ප්‍රශ්න වලට උත්තර ඔක්කොම හම්බ වෙනවා. හරිද? චාර්ටර් ඇකවුන්ටන්ට් කෙනෙක් වෙන්න ඕන නම් අවුරුදු 3ක ට්‍රේනින් එකක් ඕනේ. හැබැයි CBA ක්වොලිෆිකේෂන් අවුරුද්දක ට්‍රේනින් තමයි ඕනේ. ඒක ඕනම තැනක. ඔඩිට් ෆර්ම් වෙන්න ඕනේ කියලා නෑ. non audit sector එකේ ඕන තරම් ලංකාවේ registered companies තියෙනවා. එතකොට ඒක චාර්ටර්ඩ් ඉන්ස්ටිටියුට් වෙබ්සයිට් එකේ ගිහම බලා ගන්න පුළුවන්. ඒකෙන් ට්‍රේනින් වෙන්න. ඒ ට්‍රේනින් වෙන කාලේ ඔයාලා නිකන් ට්‍රේනින් ගන්න නෑ. ඔඩිට් සෙක්ටර් එකේ නම් ගෙවනවා අඩුයි. හැබැයි non audit sector එකේ සාමාන්‍යයෙන් හොඳට ගෙවනවා. ඉතින් ඒක නිසා ගැටලුවක් කරගන්න නැතුව වැඩ ටික කරගන්න පුළුවන්. එතකොට දැන් තව කෙනෙක් හිතෙන්න පුළුවන් සර් මට මේක කරලා මට වෙන මොකක් හරි කරන්න බැරිද? ඒ කියන්නේ මේ මට සමහරලාට තියෙන්න පුළුවන් මම චාර්ටර්ඩ් කියන්නේ මොකද්ද මේක මට මේ management accounting මේක වෙලා financial reporting විතරයිද? නෑ. chartered accounting කියන්නේ පුතේ all rounding. හසාන්සගේ උදාහරණ කියලාදී සමහරලාට මේ දැන් මේ ක්‍රිකට් ටීම් එක ඉන්නවා බැටර්ස්ලා බැටිං කරන අය බෝලිං කරන අය all roundersලා. කවුද වැදගත් වෙන්නේ? all roundersලා. දැන් අතිසාර පෙරේරා මිස්තර මතක නම් අවිල්ලා බෝලක් දානවා 6-2-3කුත් ගහනවා අන්තිමට උපුල් චන්දනේ දවස්වල all rounding තමයි මේ finance profession එකේ වැදගත් වෙන්නේ. මොකද chartered කරාට පස්සේ ඒකේ ප්‍රධානම area එකක් තමයි financial reporting කියන්නේ. Financial reporting, management accounting, auditing, taxation, strategic management, business case study කියන areas ඔක්කොම මේකේ cover වෙනවා. දැන් අද මම audit firm එකේ partner කෙනෙක් වෙලා ඉන්නේ. මම financial auditing විතරක් දැනගෙන මම auditing විතරක් දැනගත්තා නම් මම වෙන්නේ audit manager කෙනෙක්. හැබැයි මම auditing වලින් එහා ගියා. entrepreneurship skill එක. නැත්නම් ව්‍යාපාරයක් කරගෙන යෑමේ හැකියාව මට තියෙනවනේ firm එකේ. නැත්නම් මම කොහොමද business එක handle කරන්නේ? දේශීය ගානක staff එකක් එක්ක මේ අපේ partners එක්ක. financial reporting knowledge එක තියෙනවනේ. strategic management knowledge එක ඕනේ මේ වෙලාවේ තියෙන market එකේ තියෙන challenges face කරන්න. මම tax දනන් ඉන්නවා. මොකද මගේ clients වලට මම tax advice කරනවා. මම law එක දනන් ඉන්නවා. මම scenario එකක් ආවට පස්සේ මට address කරලා advice කරන්න පුළුවන් analytical knowledge එකක් ඕනේ. chartered කියලා කියන්නේ පුතේ all rounding. right? chartered accountant ලා මේ accountants විතරක් නෙවෙයි accountant කියලා කියන්නේ 120ක විතර තියෙන crowd එකක්. හැබැයි එතනින් එහා ගිය CEOs ලා, entrepreneurs ලා, business leaders ලා හරි ඊට පස්සේ සමහරලාට තව එක පැත්තක් මම කියනවා ගවර්න්මන්ට් සෙක්ටර් එකේ. දැන් ඔයාලා ගොඩක් අය ගෙවල් වල කට්ටිය කියනවා මේ රජයේ රස්සාවක් කරන්න ඕන. ඒක දැන් නම් ගොඩක් අය කියන්නේ නැහැ. රජයේ රස්සාවක් කරන්න ඕන. ඒ රජයේ රස්සාවක් කරන්න යනකොට සමහර රජයේ අපිට අදාළ රස්සාවල් මොනවද? රජයේ ගණකාධිකාරී තියෙනවා, රජයේ විගණක තියෙනවා, මහා බැංකුව තියෙනවා, දේශීය ආදායම් දෙපාර්තමේන්තුව තියෙනවා, කස්ටම් එක තියෙනවා. හරි සමාගම් රෙජිස්ට්‍රාර් දෙපාර්තමේන්තුව තියෙනවා. මේ වගේ රැකියාවල් ගණනාවක් තිබෙනවා රජයේ. ඒ හැම එකටම ඉල්ලන්නේ මොන ක්වොලිෆිකේෂන් එකද කියලා බලන්නකො. ඔය හැම එකටම ඉල්ලන්නේ part qualified of CA or equivalent to degree. ඊම් බලන්න මම මේක ඉන්නේ බොරුනවා. ඒතර CBA certificate එක තියෙනවා නම් ඔයාලට රජයේ විභාග වලට ලියන්න පුළුවන්. ඒ ලියන තැන් වල ගියාට පස්සේ chartered accountantලා ඉන්නවා. දැන් treasury එක ගත්තාම finance ministry එක treasury ගත්තාම how many chartered accountants are there? So therefore the chartered accountant role is not limited to the financial reporting. This is all rounding where you touch each and every aspect during the curriculum. That is why I used to say in all students, chartered is not only a qualification, it is a life. chartered කියන්නේ තවත් එක සුදුසුකමක් නෙවෙයි. ඒක
ඔයාගේ ජීවිතය හා සමානයි. ඒක මගේ නම් ජීවිතේ චාටට් කියන්නේ මගේ ජීවිතේ උනේ ගොඩ කාලකට කලින් තාමත් මගේ ජීවිතේ පදනම් වෙලා තියෙන ওই චාටට් කියන ක්වොලිෆිකේෂන් එකෙන් මම ගත්ත පන්නරය තුල තමයි මම ජීවත් වෙන්නේ. ඒක තමයි ඇත්ත කතාව. ඒක නිසා චාටට් කියන්නේ මට නම් තවත් එක සුදුසුකමක් නෙවෙයි. චාටට් කියන්නේ මටත් මගේ ජීවිතය හා සමානයි. මොකද ඒ තරමටම මේ මේකෙන් ගොඩ එන්න මේ තියෙන ස්ටැබිලිටි එක හදාගන්න ප්‍රධාන වශයෙන් හේතුනේ චාටට් කියන එක. ඉතින් පුතේ දැන් මම ගොඩක් වෙලා කතා කරා මම කතා කරන්න ගත්තොත් අපේ භාගයක් විතර යයි. ඒක නිසා මම වැඩිපුර කතා කරන්න යන්නේ නැහැ. පොදු වලට අවස්ථාව දෙන්න ඕන නිසා මම දකින්නේ අර ඔයාලගේ මූලික සංකල්පය තුළ මෙතන දරුවෝ ඉන්න වෙනවනම් චාර්ටඩ් ඇකවුන්ටන්ට්ලා වෙන්න බලාපොරොත්තු වෙන අය CBA එකෙන් නතර කරලා මොකද්ද කරන්න හිතන් ඉන්න අය නැත්තම් මොකුත්ම හිතෙන්නේ නැති අය. ඔය තුනටම මම කියන්නේ පුතාලා ගොඩාක් ජීවිතේ plan කරන්න බෑ අපිට. ඉස්සරලාම අපිට දෙනවා long term middle and short term plan. Short term plan තමයි වෙන මොකුත්ම හිතන්න එපා. BL6 and BL8 කරලා exams ඉවර කරලා 1 year experience නම් CBA certificate එක ගන්න. main exam එක BL6 එකයි BL8 එකයි ලියන්න. ඔයාලා මොකද AAT එකේ knowledge එකක් ඇවිල්ලා තියෙන නිසා ඔයාලට හොඳ සර්ලා දෙන්නෙක් ඉන්නවා. BL6 එකට හෂාන් සර් ඉන්නවා. BL8 එකට අපේ මේ යස්මින් සර් ඉන්නවා. ඉතින් මේ සර්ලා දෙන්න හරහා ඔයාලට මේ subject එක easily ගොඩ දා ගන්න පුළුවන්. එතනදී වඩා වැදගත් වෙන්නේ මතක තියාගන්න BL6 management accounting කියන එක management accounting subject එකක්. දැන් අපි කියනවා chartered කියලා කියන්නේ financial reporting නෑ. අපි කියනවා management accounting subject එක. ඒතර digital business strategy කියලා කියන්නේ financial reporting subject එකක් නෙවෙයි. ඒක ඇවිල්ලා strategy management තියෙන subject එකක්. digital side එකත් එක්ක IT එක link කරන අලුත් innovations එක්ක mix වෙච්ච subject. ඒතර මේ දෙක අමාරු නෑ. මේ සර්ලා දෙන්න ඉතින් අමුතුයි කියන්න ඕනේ නෑ. හෂාන් සර් යස්මින් සර් ගැනයි. ඔයාලා හොඳටම දන්නවා ඇති විශේෂයෙන්ම හෂාන් සර් ගැන. ඉතින් බය නැතුව ලොකු plan තියාගන්න එපා. බය නැතුව ලියන්න ඊළඟ සබ්ජෙක්ට් එක ලියලා අවුරුද්දක ට්‍රේනින් හොයාගෙන ට්‍රේනින් යන්න තනක් නැති වුණොත් තන් හොයාගන්න බැරි නම් අපේ ඔන්ලයින් accounting එකේ lecturers ලා උදව් කරයි. ඒකෙන් නැත්තම් මට කතා කරන්න මම අපේ ඔෆිස් එකේ vacancies තියෙනවා නම් මම ගන්නම්. එහෙම නැත්තම් දන්න තැනකට මම යොමු කරලා training opportunity ආරම්භ දෙන්නම්. ඒ ගැන බය වෙන්න එපා. ඒ දෙක ලියලා ඉවර වෙලා අපි ඊළඟ session එකේදී හම්බෙමු. corporate level කරනවද නැද්ද කියලා. එතනදී වෙනත්ම tone එකකින් මම කියන්නම් කොහොමද අපි corporate level එක කොට දාන්න. අපි පියවරෙන් පියවර ගමන් කරමු. ඉස්සරහට මං හිතනවා ඒක හොඳයි කියලා. ආශාන් සර් මං හිතනවා මම පොඩි වෙලාව වැඩිපුර ගත්තා කියලා. අද Friday evening අපි ඔෆිස් එකේ free එකේ ඉන්න වෙලාව මේ බොහොම ස්තුතියි අවස්ථාව ලබා දුන්නට. ඔව් විපුල සර් ගොඩක් ස්තුතියි. අතරම දැන් මේ විපුල සර් පුතේ ආවයි කියපු දේ සමරි එකක් විදියට කිව්වේ. විපුල සර්ට මෙතන පැය දෙකක් වුණත් කතා කරන්න පුළුවන් ඔක් ගැන ඔයාලට. හැබැයි මේක එකට අවස්ථාව නෙවෙයි. මොකද මෙතන තව ක්වොලිෆිකේෂන් දෙකකුත් තියෙනවා අපිට කතා කරන්න. ඉතින් බොහොම ස්තුතියි විපුල සර්ට මේ වැඩ රාජකාරී ඔක්කොම ASCII මේකට සම්බන්ධ වුණාට. ඇත්තටම අර මම කිව්වම මෙහෙම ළමයි ටිකක් ඉන්නේ මේගොල්ලන්ට අපි පාර පෙන්නන්න ඕනේ කිව්වම ආයි මොන වැඩේ තිබුණත් ඒක නවත්තලා එනවා. මොකද ගුරුවරයෙක්ට පුතේ අර ළමයෙක්ට පාර පෙන්නනවා කියන්නේ ඒක තමයි යාළගේ එකම සතුට, right? So once I invited Vipula sir when he was having many work, right? Many office work. Now he's a busy person, right? So he's a partner, but he accepted this because he wanted to guide you all. So that's the reason why he came here. So thank you so much for your participation, Vipula sir. දැන් ළමයි මම මේ session එකේ ඉන්නකොට මට message එකක් ආවා WhatsApp මේ තරංග සර්ගෙන්. මේ මමත් join වුණාලු session එකට. මම මේක නිසා මේ පොඩ්ඩක් team එකට කියලා co-host දැම්මා. තරංග සර් ඉන්නවද එතන? තරංග සර් ඉන්නව නේද? ඉන්නවා හෂාන් සර්. ඒක තමයි මම මේ හදිස්සිය තමයි මේක ඇත්තටම මම දැක්ක කලින් post එක ඒ වුණාට මේක තමයි තරංග සර් දැන් මෙහෙමයි මේ පොඩි නිකන් විනාඩි දෙක තුනක නිකන් පොඩ්ඩක් තරංග සර් විතර ළමයි නොදන්නව නෙවෙයිනේ. මේ දැන් ළමයිගේ හැමදේම වෙනස් වෙන්නනේ යන්නේ සර් ජීවිතේම. සර් මොකද්ද කියන්නේ ළමයිට? දැන් මෙතන ගොඩක් ඉන්නේ AAT ඉවර ළමයි සහ දැනට කරගෙන යන දරුවෝ ටිකක් ඉන්නවා. මොකද සර්ගේ ඇඩ්වයිස් එක? දැන් මං හිතන්නේ මෙතන ඉන්න ගොඩක්කට මං හිතන්නේ මං විෂයන් බර ගාණක් කරලා තියෙන සමහර අය ෆවුන්ඩේෂන් ඉඳන් ආපු කට්ටිය. දැන් මෙහෙමයි ළමයි ඔය AAT කියන chapter එක chapter එකක්. එතකොට ඕගොල්ලෝ දැන් ඒක ඉවරයි. එහෙම නේ වගේ පොඩ්ඩක් සාම රිසල්ට්ස් ආවේ නැහැ කියලා. එහෙම තාම කරන්න ඉන්න කෙනෙක් මෙතන ඉන්නවා. එහෙම තමයි නැත්නම් බහුතරේ ඉන්නේ අප අර ඒ බැච් එකේ රිසල්ට්ස් ඇවිල්ලා ඉන්න කට්ටිය කියලා මම විශ්වාස කරනවා. එතකොට තමයි ඔය AAT කියන chapter එක ඕගොල්ලෝ ඉවර කරලා තියෙන්නේ මේ. බහුතරේ මෙතන AAT කියන chapter එක ඉවරයි. එතකොට දැන් ඔයා ඊළඟ ස්ටෙප් එකට යන්නේ ඒක අලුත්ම chapter එකක්.
Yes, Ahmed, I will talk in English also after some while. So first I will speak in Sinhala, so then I will move for English. Huh? So just give me like 2-3 minutes. So I will start in English as well. Huh? හරි ළමයි. එතකොට ඒක තව chapter එකක් ඔයා. එතකොට දැන් පෞද්ගලිකව මම හරි කැමතියි ළමයි. අපෙන් AAT ඉගෙන ගත්ත ළමයි මේක මේ මොමන්ටම් එක කඩා ගන්න නැතුව ඉස්සරහටම යනවනම්. Right? Imalcha, very good. Right? මේ මොමන්ටම් එක කඩා ගන්න නැතුව ඉස්සරහ මොකද හේතුව අපි ඔයාව ගෙනහල්ලා දිනවනේ. දැන් මෙතන බහුතරයක් ඉන්නවා AAT ෆවුන්ඩේෂන් ඉඳන් මම උගන්වපු කට්ටිය ඉන්නවා. සමහර AAT සෙකන්ඩ් ස්ටේජ් එකේ ඉඳන් ෆයිනල් වෙනකන් ආපු කට්ටිය ඉන්නවා. සමහර ඒක දෙකම නොකර වුණා AAT ෆයිනල් අපිත් එක්ක කරපු අය ඉන්නවා. එතකොට ඒගොල්ලන්ටත් මම ගුරුවරයෙක් විදිහට සබ්ජෙක්ට් දෙකක් අඩුම උගන්වලා තියෙනවා. අනිත් අයට සබ්ජෙක්ට් හතරක් උගන්වලා තියෙනවා. එතකොට තමයි මගේ කැමැත්ත සහ ඒ කියන්නේ මම සතුටු වෙන්නේ ඔයා මෙතන AAT වලින් නවතින තැනින් නෙමෙයි. ඔයා කොහොමද මෙතනින් ඉස්සරහට යන්නේ කියන තැන තමයි පෞද්ගලික ගුරුවරයෙක් විදිහට මටත් සතුටු වෙන්න පුළුවන්. ඒකද මම හිතනවා මටත් යුතුයකමක් තියෙනවා මේ වගේ සෙෂන් එකකට ඔයාගේ ඊළඟ ලෙවල් වලදී මාව ඔයාට හම්බුන්නේ නැති වුණා. මේ වගේ සෙෂන් එකකට ඇවිල්ලා ඔයාට කියන්න කොහොමද මෙතනින් ඉස්සරහට ඔයා මේක හදාගෙන යන්නේ කියන කාරණා. එතකොට ළමයි දැන් ඔයාට AAT ෆයිනල් ඉවරයි කියන්නේ business level 1 එකේ සබ්ජෙක්ට් හතරම complete. ඔයාට exemptions හම්බ වෙනවා. ඊට පස්සේ BL 5 කරන්න ඕනේ නැහැ. BL 7 කරන්න ඕනේ නැහැ. එතකොට ඔයාට කරන්න තියෙන්නේ BL 6 සහ BL 8 කියන විෂයන් දෙක විතරයි. ඔයා එකපාරේ මේ සබ්ජෙක්ට් දෙකක් ඉවර කළා පාස් කරගන්න ඕනේ. right? ඉවර කළා පාස් කරගන්න ඕනේ. ඒකට නම් ළමයි ඔයා ඊට අදාළ හොඳම ගුරුවරු ගාවට යන්න ඕනේ. ඔයාට ඔව් දේශාන් සෙකන්ඩ් ස්ටේජ් ඉඳන් සර්ගෙන් තමයි කරේ කියලා දේශාන් කියන මම ගොඩක් මෙසේජ් එනවා මම නිකන් ඉන්න ගමන් ඔය කියන දෙක තුනක් ඔයාලට කියාගෙන යන්නේ. එතකොට ළමයි එතනදී ඔයා ඊළඟ chapter එක පටන් ගන්නකොට ඔයා හරි තැනින් හරි විදිහට පටන් ගන්න ඕනේ. දැන් ඔයා හරි තැනින් හරි විදිහට ඉවර කරපු හින්දානේ ඔයා මෙතෙන්ට ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. එහෙනම් ඔයා ළමයි ඊළඟට BL 6 සහ 8 විෂයන් දෙක කරලා අර විපුල සර් කිව්වා වගේ ඊළඟට CBA සර්ටිෆිකේට් එක ගන්න ඕනේ. ඔයාට හොඳම ගුරුවරු දෙන්නෙක් ඉන්නවා BL 6 සහ 8. හෂාන් සර් ඉන්නවා. ඔය ගත්තොත් එimhe හෂාන් සර් BL 6 ප්‍රයිස් විනර්ස් ළම විතරක් මම හිතන්නේ මට මතක නැහැ කීයක්ද කියලා. ඒ තරමට කියන බැජ් එකක් આવොත් ප්‍රයිස් විනර් හෂාන් සර්ගේ. එහෙම ට්‍රෙන්ඩ් එකක් තමයි තියෙන්නේ. යස්මින් සර්ත් එහෙමයි. right? යස්මින් සර්ත් එහෙමයි BL 8 කියන සබ්ජෙක්ට් එකේදී ප්‍රයිස් විනර්ස්ලා වැඩිපුරම බිහි කරපු ගුරුවරයා තමයි මම හිතන්නේ යස්මින් සර්. එතකොට චාර්ටර්ඩ් කරන ළමයින්ට පුළුවන් BL 6 සහ 8 ඔයාට onlineaccounting.lk හරහා ලංකාවේ වැඩිම ඒ සබ්ජෙක්ට් දෙකට ප්‍රයිස් විනර්ස්ලා බිහි කරපු ගුරුවරු දෙන්නගේ ඉගෙන ගන්න ළමයි. ඒ විතරක් නෙමෙයි කවුරු හරි හිතනවා නම් CA නෙමෙයි සර් මම හිතන් ඉන්නවා ACCA කරන්න කියලා. ඒත් ඔයාට හොඳම ශනෙල් මම පොඩ්ඩක් හෂාන් සර්ට කියන්න එකට උත්තර දෙන්න කියලා CS2 ගැන ඉස්සරහට විස්තර කියයි CS2 ගැන. right. එතකොට මම ඔයාට කියන්නේ ඔයා CA කරනවා නම් BL 6-8 best lectures ලා ඉන්නේ online accounting එකේ සහ ඔයාට අර user friendly විදිහට මේක ඉගෙන ගන්න පුළුවන් online accounting එකෙන් විතරයි. exam එකට focus කළා මොකද මේ වගේ subject හරි අමාරුයි. ඒතකොට price winner බිහි කරපු ගුරුවරයා ගාවටම යන එක අතිශය වැදගත්. හේතුව ඔහු price winner බිහි කරන්නේ ලොකු effort එකක් දාලා. එතකොට ඔයාටත් මේක pass වෙන්න හොඳම effort එක හම්බ වෙන්නේ ගුරුවරයාගේ. මම කියන්නේ ඔයා CA වලට ඒ විදිහට ලෑස්ති වෙන ගමන් කවුරු හිතනවා නම් ACCA ගැන onlineaccounting.lk එකේ මම හිතන්නේ අපේ පළවෙනි බැච් එකෙන් ACCA prize winner produce කරා අපි. කියන්නේ පළවෙනි බැච් එකේ. එතකොට ඔයා ACCA කරන්න කියලා කවුරු හිතන් ඉන්නවනම් ඔයාට ඒත් onlineaccounting.lk කරන්න පුළුවන්. කවුරු CMA කරන්න හිතරන් ඉන්නවනම් ඒත් කරන්න පුළුවන් කිසි ප්‍රශ්නයක් නැහැ. ඒකින්ද මම හිතනවා මෙතනින් නවතින්න එපා. ACCA තියෙනවා, chartered තියෙනවා, CMA තියෙනවා. මේවත් එකතු වෙලා ඔයාගේ ඉදිරි ගමන සාර්ථක කරගන්න ළමයි. හේතු ගුරුවරයෙක් විදිහට මාත් කැමති ඔයා තවත් අපිටත් වඩා ඉස්සරහට යන්න. Right? So that's for the Sinhala medium students. So I will take 1 or 2 minutes for my English medium students as well. So guys, so now you have already completed an important chapter in your life. That's you have already completed the AAT final stage and you have finished off that chapter. So you have to move for the next stage. So you have to start your new chapter. So it might be chartered accountants, it might be CMA or else ACCA. So whether it doesn't matter, it's ACCA, CA or CMA, you have to select, you have to choose the correct institute for that. And you have to select the correct lecture panel for that. So once you come for CA, if you are a AAT final student that you have been passed in the previous batch, you will have to do just a BL 6 and 8. So if you refer the BL 6,
Hashan sir, who has been produced number of prize winners throughout the period for the BL6, and Yasmin sir also produced the highest number of prize winners up to date. Right? So make sure you select the best lecture panel for that. Otherwise, you will be struggling just within that BL6 and 8. So you might not be able to move on, because BL6, especially the BL6, it's so tough. I've seen a lot of students who are repeating the subject for 2-3 times. So make sure to select the best lectures for that. Otherwise, you are in a trouble. So guys, wish you all the best for everyone. So hope you all pass the BL6, 8 soon. And or else, if you are ACCA students, you can still join with the online accounting.lk. Recently, we produced the prize winner for ACCA as well from the very first batch. So that's all from my end. So guys, wish you all the very best. Right. So thank you, Taranga sir, for like joining to this. මේ වෙලාවෙත් පොඩ්ඩක් join වෙලා ළමයිට කිව්වට පුතේ මෙහෙමයි දැන් BL6 8 විෂයන් දෙක තියෙනවනේ මම පොඩ්ඩක් විනාඩි දෙකක් ගන්නම්. Right. For Sinhala medium student, I will take 2 minutes. For English medium student, I will take 2 minutes. Right. So මමනේ පුතේ මේ subject එක කරන්නේ දැන් BL6 subject එක ඇත්තටම තරංග සර් කිව්වාගේ ඇත්තටම ටිකක් අමාරුයි. යෝ. හැබැයි අපේ සාමාන්‍යයෙන් pass rate තියෙනවා 80%ක් විතර. ඒ කියන්නේ ළමයි සාමාන්‍යයෙන් අපේ ඇත්තටම හැම පාරම 80%ක් වගේ පාස් වෙනවා. ඒතර double AT final එකත් එක්ක ගත්තාම BL6 වල තියෙන වටිනාකම සහ benefit එක තමයි පුතේ double AT final එකේ ඔයාලට තියෙන ගොඩාක් lessons මේකේ තියෙනවා. උදාහරණයක් විදියට විචලතා විශ්ලේෂණය තියෙනවා. පෙරසැරි පිරිවැය තියෙනවා. right? පෙරසැරි ගිණුම් තියෙනවා. ඊට පස්සේ දීර්ඝකාලීන නැත්නම් ආයෝජන තීරණ තියෙනවා. ඊට පස්සේ ආයවැයකරණය තියෙනවා. මේ වගේ පාඩම් 6-7ක් තියෙනවා. ඇත්තටම AT final එකේ තියෙනවා. chartered BL6 එකේ තියෙනවා. හැබැයි BL6 එකට චූට්ටක් සංකීර්ණ මට්ටමට යනවා. අර ගොඩක්ම දේ ප්‍රශ්න වලින් තමයි චුට්ටක් අමාරු වෙන්නේ. ඉතින් ඒවා අපි ප්‍රැක්ටිස් කරලා ළමයි යවන්නේ. ඒක නිසා තමයි 80%ක් පාස් රේට් උත් අපිට තියෙන්නේ. right? ඉතින් ඒක නිසා ඒක ගැන බය වෙන්න එපා. මම පොඩි හැඳින්වීමක් කරේ. right? For English medium student පුතේ now this BL6 management accounting subject you will wonder so whether we can get through. Yes, absolutely yes. Why? Because in recent batches, if you take my last batch, I had around 84% pass rate, right? Even I had the prize winner produced from Badul, right? So like there were many students who got through, so don't worry on that. But what we need to do is we have to work for that, right? So we have to study well for that. And the best thing is for AAT students, right? When you compare with the students who are coming from chartered level 1, so they don't have a foundation knowledge on management accounting, but you are having, because there are some lessons kind of like variance analysis, process costing, investment appraisal, budgeting, short-term decision making. So there are some lessons which is linked to this one. But anyway, I will be teaching from the beginning. But the thing is, since you have that knowledge, it will be easy for AAT students to get to this one. So make sure you can study well. So later I will inform you in which batches you can do and do. So I will give the chance to the Yasmin sir, because after that we have to go for the ACCA. We are having Nabil sir as well. So Yasmin sir, can you take like 2-3 minutes from each medium and just tell, just give an overall understanding for the overall understanding එකක් දෙන්න Yasmin sir ළමයිට විනාඩි 2-3ක් අරන් එක medium එකකින් BL8 subject එක ගැන. ඊට පස්සේ අපි ACCA වලට move වෙනවා. We will be going to the ACCA after this. අයිබෝන් හරි මම පේනවා මම හිතන්නේ හරි අයිබෝන් ළමයි දරා ගන්න බලාපොරොත්තුවක් නැහැ ස්තුතියි හෂාන් සර් ඒ වගේම තරංග සර් කතා කළා බොහොම ස්තුතියි ඒ ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන්ස් වලට හරි මම ටක් ගාලා කතා කරන්නම් විශේෂයෙන් BL8 සබ්ජෙක්ට් එක ගැන අපි ගත්තොත් දැන් ඔයාලා ගොඩක් ලාට එන්නේ බහුතර එන AAT ඉවර කළානේ ඉතින් AAT වල තියෙන මේ ISD නැත්නම් අපි කියන්නේ information systems in digital environment කියන සබ්ජෙක්ට් එකට වඩා ඇඩ්වාන්ස්මන්ට් එකක් තියෙන සබ්ජෙක්ට් එකක් තමයි BL8 කියලා කියන්නේ. ඒ කියන්නේ දැන් අපි AAT සබ්ජෙක්ට් එකේ වැඩිපුර ફોකස් කරන්නේ තොරතුරු පද්ධති පැත්තනේ. ඒ කියන්නේ ඉන්ෆර්මේෂන් සිස්ටම්ස් කියන පාර්ට් එක තමයි ගොඩක්ම මේකේ highlight කරන්නේ. හැබැයි ඔයා BL8 වලට එද්දී අර ඉන්ෆර්මේෂන් සිස්ටම්ස් කියන පාර්ට් එක පොඩ්ඩක් තියාගෙන ඊට උඩින් මෙයාලා මේ ඩිජිටල් කියලා අතර මේක මේ ඩිජිටල් කියන ටර්ම් එක අපි කියන කොයින් කරනවා ඩිජිටල් කියන කොටස එකතු කරලා තියෙන ගොඩක් ඔය ඩිජිටල් මාකටිං කියන පැත්තත් එකට එකතු කළා. ඒ කියන්නේ සිස්ටම්ස් කියන පාර්ට් එක පොඩ්ඩක් තියාගෙන අලුත් වචන ගොඩාක් එකතු කරලා තමයි මේ ඩිජිටල් නැත්නම් DBS කියන සබ්ජෙක්ට් එක හදලා තියෙන්නේ. එතකොට තමයි
මේකේ ප්ලස් පොයින්ට් එක තියෙන ඔයාලට ඔයාලා දැනටම ඉගෙනගෙන තියෙන දේවල් වලට අමතර බොහොම පොඩි කොටසක් තමයි එකතු වෙන්නේ. දැන් උදාහරණයක් ගත්තොත් ඔයාලා ERP කතා කරලා තියෙනවා අපේ ඩිජිටල් බිස්නස් සබ්ජෙක්ට් එකේ එක සම්පූර්ණ ලෙසන් එකක් වෙන් කරලා තියෙනවා ERP වලට. ඒකේ අප්ග්‍රේඩ් එකක්. ඔයාලා අපි බ්ලොක්චේන් ගැන කතා කරලා තියෙන අපි ඩේටා මයිනින් ගැන කතා කරලා තියෙන ඒකම එක අප්ග්‍රේඩ් එකක් තමයි ඊළඟ ලෙසන්ස් වලදී තියෙන්නේ. දැන් උදාහරණයක් ඔයාලා කතා කරලා තියෙනවා දැන් සාමාන්‍ය අපි ගත්තොත් ඉන්ෆ්‍රාස්ට්‍රක්චර් ඒ කියන්නේ අපි ගත්තොත් තොරතුරු තාක්ෂණ අපි කියන්නේ යටිතල පහසුකම් ගත්තොත් ඒක ගොඩාක් කතා කරන ඩබල් AT වල. නමුත් ඒ කොටස බොහොම අඩු වශයෙන් තමයි කතා කරන්නේ චාර්ටර්ඩ් වල. ඉතින් ওই වගේ වෙනස්කම් ගොඩක් එක ඉතින් ලොකු අපහසුතාවයක් ඉන්නේ ඔයාලට ISD සබ්ජෙක්ට් එක කරා කියලා කියන්නේ DL AT කොට දාගෙන කිසි අමාරුවක් වෙන්නේ නැහැ. ඉතින් අපි හදලා තියෙන වීඩියෝ සෙෂන්ස් ටික සහ විශේෂයෙන්ම අපේ මොක් පේපර්ස් ටික මොකද චාර්ටර්ඩ් වගේ කියන්නේ ඩබල් AT වගේ නෙවෙයි අපේ BL AT එකේ තියෙන ප්‍රශ්න 50යි. ඉතින් ඔය 50 ඔක්කොම MCQ වෙන්නේ. ඉතින් ඔන්න ටටක් ගාලා ඒක ටික් කරගෙන යන්න පුළුවන්. ඒ chance එකත් එක්ක අපි ගාව තියෙන මොක් පේපර්ස් අපි සාමාන්‍යයෙන් මොක් පේපර්ස් 5ක් කරනවා. ඒ ගොඩක් වෙලා අපි 6ක් 7ක් දක්වා උත්සාහ කරනවා දෙසැම්බර් වලින් පස්සේ කරගෙන යන්න. එතකොට ඒක එතනින් හම්බෙන පන්නරේ ඒ හම්බෙන chance එක වට සෑහෙන වැදගත් වෙයි. ඒ කියන්නේ පහුගිය batches 6 7 ගත්තම දැන් අපි සාල දෙන්නම කිව්වා අපි batches 6ක් complete කරලා තිනවා. ඔය 6න් 7 වෙනි එක results ආවේ නැහැ. ඔය 6න් අපි price 6ක් බිහි කරලා තිනවා. ඉතින් මම හිතනවා ඒක ටිකක් නේ සෑහෙන ලොකු amount එකක්. මොකද compare කරාම පහුගිය batches 6 7 පුරාවටම කියන්නේ අපි හොඳ effort එකක් දුන්නා ළමයින්ට. ඉතින් ඒ අතරින් ඔය 6 දෙනා බිහි කරන නිසා අපි ගොඩාක් හොඳ results වලින් ගොඩාක් අපේ mock papers සහ විශේෂම live sessions උදව් වුණා. විශේෂම දෙයක් කියනොත් සිංහල medium students ලට දැන් දෙසැම්බර් වලින් පස්සේ දැන් අතන චාරත් එක මුලින් ඉඳලම කිව්වා මේ subjects කරන් English medium විතරයි කියලා. හැබැයි යන දිගට මේ පොඩි කාලේ තිබ්බ දේවල් එක සිංහල medium එකක් තිබ්බා. හැබැයි මේ දෙසැම්බර් වලින් පස්සේ සිංහල medium අයින් වෙනවා. ඒ කියන්නේ යාලා එක නවත්තන English medium විතරයි ජනවාරි ඉඳන් කරගෙන යන්නේ. computer based නෙවෙයි ඉස්සර computer based තිබ්බට ළමයි දැන් මේක කරන physical basis papering කරන. එතන වාසි ගොඩකුත් තියෙනවා. අපි ඒක වෙනම කතා කරනවා. එතකොට ඒක වෙන්නේ අස්මින් සර් සර්ගේ සබ්ජෙක්ට් එකේ විතරයි. අනිත් සබ්ජෙක්ට්ස් තියෙනවා. සර්ගේ සබ්ජෙක්ට් BL8 කියන සබ්ජෙක්ට් එක තමයි ළමයිට ඉංග්‍රීසි මීඩියම් වෙන්නේ. එතකොට සමහර දරුවෙක් අහන්න පුළුවන් ඉස්සරහට නැත්නම් අනිත් සබ්ජෙක්ට්ස් උත් එහෙමද කියන්නේ. ඔව්. එතකොට දෙසැම්බර් එක තමයි අන්තිම බැච් එක වෙන්නේ සිංහල මීඩියම් වලට. එයාලා announce කරලා තියෙන විදිහට. ඒ හන්දා ඒක ගොඩක් මෙහෙම එක පොසිටිව් ගන්න හේතුව දැන් උදාහරණයක් ගත්තොත් දැන් මේක digital IT subject එකක්නේ. මේවා හැදිලා තියෙන ඉංග්‍රීසි භාෂාවෙම තමයි. උදාහරණයක් අපි ගත්තොත් fintech hari ආගත්තොත් blockchain hari නැත්නම් cryptocurrency ගත්තම ඉංග්‍රීසියෙන් කියන එක ලේසි. සිංහලෙන් නිකන් গুপ্তකේතන ගුටක දාම කියලා වචන කියනකොට දැන් කඩා කප්පල්කාරී නවෝත්පාදන තව තියෙන රෝග විනිශ්චය විස්තරාත්මක සහ නිර්දේශිත කියලා ලෝකයේ කියන්නේ වචන එකට එකතු කරලා හදාගන්න දේවල් තියෙනවා. ව්‍යාපාර බුද්ධි පද්ධති ඊට පස්සේ ප්‍රේරක හරි වචන අර ඇඟට නුහුරු ගතියක් දෙන්න වචන හන්ද හරි ලේසියක ඉංග්‍රීසි භාෂාව ඉගෙන ගන්න උන්ට අමාරුවක් වෙන්නේ නැහැ. වට ඉර ගහන්න ඉතින් කවුරුත් වට ලියන්න දේවල් කියන්න හන්ද ඒක හරි පහසුයි ඔයාට ඉංග්‍රීසි ඉගෙන ගන්න කියහඳ කවුරුත් බය වෙන්න එපා. එතනට එන්න ඉංග්‍රීසි මීඩියම් කියලා. ඉතින් මං ඕකම ටක් ගාලා ඉංග්‍රීසි මීඩියම් වලින් කියන්නම් අපේ ඉංග්‍රීසි වෙන ගොඩක් ළමයි ඉන්න නිසා. hello guys අතාව එකම දෙයක් before that මං එකක් විශේෂයෙන් කියන්න ළමයි දැන් අපි ගුරුවරු විදිහට සමහරලාට දේවල් උගන්වන්නට වැඩිය දැන් BL8 ගොඩක් මට සමීප වුණා. හේතුව මම කරන දේවල් මගේ විෂයපතයත් එක්ක හරි සමපාත වෙන නිසා බොහොම අර පොතේ තියෙන දෙයක් හෝ සිලබස් එකපාර ඉගෙනනකොට හරි පැෂනේට්ලි කරපු සබ්ජෙක්ට් එකක් තමයි BL8 කියලා කියන්නේ. ඉතින් ඒක අර මගේ වෘත්තියත් එක්ක සෑහෙන ළඟ නිසා. ඉතින් ඕක තමයි මම කියන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. Moving to English medium students about BL8 compared to AAT, what most of you might have been converted from the AAT, so you might have done this ISD information systems in the digital environment in level 2. So within that syllabus I would say around 60 to 70% of the content is same in BL8. Certain subjects like certain components like let's say infrastructure in information system, which is information technology, and especially ERP. So those are more or less you can see in BL8 as well. For example, if you take ERP, so we just discussed about ERP in AAT2, but we have dedicated a full lesson in BL8 for ERP, and especially if you take blockchain, fintech, we had a touch up in AAT2, but we discussed them in detail in BL8. And of course, if you take about these
information systems. On top of that, we discuss some digital components, because if you take this lesson, so they have coined this term digital business because some parts of the lessons are modified because of these digital marketing components. If you take like social media marketing, if you take content marketing and search engine marketing, so there are certain components which they have added to point or create this entire lesson. So that will be the plus or minus content stuff in terms of the syllabus. And apart from that, this BL8 has been a quite how do I say, a passionate subject for me because of the career that I'm pursuing and the career that I'm doing at the moment. So if you take the last 6-7 batches, so we were able to produce 6 prize winners, so which is a proud moment for us, of course, for the institute as well, because this is a new subject and this is the 7th. Actually, we did not receive the results of the 7th batch, so literally you will be in a kind of a new environment to have this, learn this subject in BLA. So regarding those factors, we'll be doing like 5 mock papers, which has always been the backbone for results for students for all the 6 or 7 batches, and we are expecting that to increase that amount to 6 to 7 mock papers, which is be about then 15 to 7, so 350 questions. So getting 25 questions answered from 50 won't be difficult if you go with us. I don't want to exaggerate, but it will be comfortable for you guys to try out exam papers, mock papers with us, and then discuss, and of course in live session. So that combination will definitely help you out when you walk into the examination hall. So that's it from my end, and especially for English medium students. So you will be given the more than 100% focus from January onwards, because CA, the Chartered Institute, will be removing the Sinhala medium component, which I can put that extra effort into English medium. So yes, of course, we'll do a great work from Jan onwards, like especially for English medium students. And over to you, Hashan sir. Right. So Yasmin sir, thank you very much for participating for the session. Now lamai mama ඊළඟට ACCA ගැන පුතේ මම මුලින්ම ඉංග්‍රීසි වලින් කියලා ඊට පස්සේ I will go for the Sinhala, right? Sinhala medium. මේකේ exams තියෙන ඒවා ගැන මම පොඩ්ඩක් ඉවර වෙලා කියන්නම් හැමෝටම, මොකද අපිට ACCA වලට ගන්න ඕන හින්දා, right? So lamai, now this is about ACCA, right? So I told you there are 4 subjects, right, exempted in ACCA. Now if you take the ACCA curriculum, there are altogether 3 subjects in level 1, 6 subjects in skills level. Yes, skills level. Then the final level, you are having 4 subjects where you need to have 2 essential subjects, and from the remaining 4 subjects you have to select 2, right? So this is ACCA. So you are having altogether 3 plus 9, 9 plus 4, that is 13 subjects, right? So ACCA is 13 subjects curriculum, right? So once you are done with AAT, so what are the exemptions you are having in ACCA is that you will be exempted in all the subjects in the knowledge level, and you will be exempted from the financial reporting, right? Financial reporting subject in the level 2, right? So which means Lama, you are having 5 subjects remaining in skills level and also 4 subjects remaining in strategic professional level, right? Then පුතේ ACCA කරනවා නම් ACCA වල පළවෙනි level එකේ subjects 3ක් වාට release වෙනවා. AAT කරාම දෙවෙනි level එකේ තව financial reporting subject එක release වෙනවා. ඉතින් ඊට පස්සේ වාට second level එකේ subjects 5යි, final level එකේ subjects 4යි කරන්න තියෙන්නේ. මොකද මේකේ 4ක් කියන්නේ essential 2යි, අනිවාර්ය subjects 2යි. තෝරගන්න පික් කරන්න තියෙනවා subjects 4න් කැමති 2ක්. එහෙම තමයි ACCA qualification එක තියෙන්නේ. If I tell something about ACCA before I'm going for the Nabil sir, right? So Nabil sir is here. He is a ACCA prize winner and as well as a ACCA member, and who is lecturing for the financial reporting subject in level 2. But unfortunately, you will not meet him in the level 2 because you will be getting that massive exemption of that subject. But
before going for that, I would say, if you compare with all the professional qualifications you are having, so apart from chartered, if you see, ACC is kind of a flexible qualification where you can do exams like within 3 months to 3 months. Slightly the cost is higher compared to the chartered, but the cost is lower compared to the CIMA. But I will tell you that in the later I will be having the cost classification in each of these qualifications, right? So ACCA is currently is kind of a highly grown trending qualification where you are having international recognition as well. So when you take the chartered and ACCA, both are kind of a same recognition you are having at the international level. So if you take as a whole in Sri Lanka, chartered maybe you are having the number one, but if you take the international level, so both I would say chartered and ACC having the same recognition. So if you see the number of people who are going abroad, if you take 90% of them are either chartered accountants or ACCA members. So that's the recognition. Example එක විදිහට ගත්තොත් පිටරට යන කට්ටියන් 90ක් විතර ගත්තොත් chartered accountants ලා නැත්නම් ACCA members ලා. ඒක තමයි ඒකට තියෙන demand එක. ඒතර ACCA කියන්නේ පොඩ්ඩක් chartered එකට වඩා cost එක වැඩි qualification එකක්. මම අන්තිමට පෙන්නනවා cost එක. හැබැයි ඔයා සීමා එක ගත්තොත් ඊට වඩා ටිකක් අඩුයි cost එකක් යන්නේ. හැබැයි recognition එක වැඩි. ඉතින් ඒක තමයි ACCA qualification එක සහ ACCA බලුවොත් ඔයාලට පේන්නේ subjects අඩුයි. ඒ කියන්නේ curriculum එකේම ගත්තොත් subjects කරන්න ඕනේ ගාන අඩුයි, right? ඔයා chartered එක සීමා එක compare කරලා සීමා තියෙනවා subjects 16ක්. chartered වල තියෙනවා subjects ඒත් තියෙනවා 16ක් තියෙනවා, right? හැබැයි ඔයා ACCA ගත්තොත් 13යි subjects තියෙන්නේ. ඉතින් ඒක නිසා flexibility එකක් තියෙනවා. 3 months to exams තියෙනවා. ඒක නිසා right. අපි දැන් මේක ගැන කියන්න invite කරා අපේ financial reporting lecturer Nabil sir, right? එයා තමයි level 2 එකේ financial reporting කරන්න. Unfortunately ඔයා එනවා නම් මේ level එකට ඔයාට මුණ ගැහෙන්නේ නැහැ. මොකද ඔයාට exemption එකක් හම්බ වෙනවා ඒ subject එකෙන්. ඉතින් Nabil sir prize winner කෙනෙක් ACCA වල, ඒ වගේම ACCA member කෙනෙක්. ඉතින් අපි හිතුවා Nabil sir ට invite කරන්න පොඩ්ඩක් කියන්න සර් ACCA ගැන මොකද හිතෙන්නේ. So Nabil, you can start first of all from English medium, so maybe then you can touch the Sinhala medium students as well. So hi everyone. Thank you, Hashan. That was a very thoughtful introduction. And I think Hashan sir covered a lot of it when he spoke about ACCA, because I'm not here to convince you to do ACCA over chartered or anything else, because these are equally really good qualifications, right? And it truly depends on the person. So I think you're all at a very interesting stage in your life, right? You've either passed AAT or about to pass AAT, and now you have to decide on what you're going to do next, right? And they say when you have a lot of options, it only gets difficult, right? And for you'll have options here. You'll have ACCA, chartered, even CIMA if you really want to go into management accounting, and CMA as well. And the thing is, you don't have to worry about it, because whatever qualification you choose, right, online accounting has you covered, right? We have some really good lecturers covering ACCA, and chartered, I think I don't have to speak about it. You know, these are very renowned lecturers. But ACCA, we are relatively new. We just started it, but I think we are very confident that we can deliver as good as results that, you know, Hashan sir, Yasmin sir, and all of them have delivered. So to speak about ACCA, let me just give you a brief introduction, or let me introduce myself. So I am an auditor as well. I worked at KPMG, right? So although I didn't do chartered, I did ACCA, and I was also able to be an auditor, right? I started as an auditor, then moved on to advisory services, right? And then from advisory services, I moved into corporate finance. Now just see how the transition works out. And then from corporate finance, I moved into project management. And now I'm a financial planning and analysis manager at Colombo West International Terminal. So we're building the West Container Terminal in the Port of Colombo. So what I wanted to highlight was, see how versatile you can become when you choose one of these qualifications, right? Because what I'm saying is not only unique to ACCA, but it's also unique to chartered as well, right? But I'm here to speak about ACCA, so that is what I'm going to say. So we traditionally think that doing ACCA or chartered means that you have to be an accountant, right? I think that's a stereotype. That's something that you have to end, you know, and it's a thought you have to end, because you can be anything by doing this qualification,
right? Because it was something a lecturer told me once, that you do either ACCA or chartered or whatever. In this qualification, you will truly learn, unlike a degree. That is exactly what he said. So in ACCA, like Hashan sir mentioned, the global recognition is its unique selling point, because it's the chartered bestowed by the royal family. It's a big title in the UK, right? So to be an ACCA member is a big deal. So like how Hashan sir said, to go abroad, if you want to go abroad, ACCA is highly recognized. Now there were so many people who wanted to migrate to countries like Canada, Australia. And if you're an ACCA member, you're treated as if you have a 4-year undergraduate degree, right? So it's in equal treatment with a 4-year proper degree, and it's recognized all over the world, right? So ACCA, in my opinion, has helped me greatly in my career, because it did not just narrow my career path into one field. It didn't mean that I had to be an accountant. There are so many subjects that broaden your scope, which is the best thing about this qualification. So you can move into business analysis, financial analysis, project management, financial reporting, taxation. These are all covered in this qualification. And like Hashan sir said, I think one big advantage is that you have 13 subjects in ACCA to do, and I think people usually say that ACCA is slightly more easier compared to a chartered. A lot of people I know pass a lot quicker than they do chartered, because chartered is a very testing qualification. The only drawback is, like Hashan sir said, the cost wise, it's slightly higher. But the quality of the qualification, I can't stop speaking about. You go abroad, anywhere you go, you say you're ACCA, you're recognized. It's like an international passport. Okay. So I think that is it, actually. There is nothing more I want to say. It's just that I think you're in a very interesting stage in your life. Don't be scared. I think there was a sir that spoke about, if you're worried about English, that you should just try it out, because these things don't really matter. Because in ACCA, in Charter, they are not here to test your English. This is not an English exam, right? It's not like this IELTS that you do where they test your English. This is them testing your knowledge. So in the simplest of English, if you can explain to them a concept, if you can explain or answer a question, that's more than enough. They are not expecting you to write some sort of British like literary stuff, So don't let this English and all scare you. Your lazy language, it's a lot of fancy words put out, but it's very simple. If you can explain things in simple English, trust me, you're going to get the full marks, because it's not an English exam, right? So I think that's about it. I think you're in a very interesting stage. I think either of the qualifications you choose, you're in good hands, because online accounting will cover you. And we in ACCA, unfortunately, you won't be meeting me in case you complete AAT and move on. But I can assure you that all the other lecturers are really good. These are qualified people who are putting their level best to ensure that you pass this exam, because that's all that matters. And not only pass that exam, because passing an exam is one thing, right? Acquiring that knowledge and to be able to use this knowledge in your career is something else altogether. Because we don't want you to just pass an exam. For us, it's about creating professionals who can really do well in whatever field, right? So our learning is not just catered to passing an exam, but it is also to help you understand the concept really well, logically, because for me, that is something that's really important, right? Because everything is a story, everything is a logic, right? This is not rocket science. There's not a lot of science to it. It's very simple theories that we try to convey, and that is our objective, right? So I wish you all the best in what you do, right? And unfortunately you won't meet me, right? But we can keep in touch. You need any help, you can always reach out. So that's about it. Now my Sinhalese is terrible, right? I'm not known for my Sinhalese, but I will. I also don't want to make a joke out of myself. So I think Hashan sir, if you can help me out here to
translate. Yes, but no, you can speak Sinhala. You really well. So let's. I mean, not the technical words. So let's. Generally, we'll talk. So I'm sorry, guys. So lamai, this is for the singular medium. Ape singular medium in the lamai inter. ACC කියන්නේ හරිම හොඳ qualification එක. Right? මම ACC member කෙනෙක්. And මගේ career එක ගත්තා නම් මම auditor කෙනෙක්. Audit taking advisory එකට ගිහිල්ලා ඊට පස්සේ corporate finance එකට move වෙලා අන්තිමට project manager role එකකට move වෙලා මම එහෙම roles කීපයක් කරන්න පුළුවන් වුණේ මොකද ACCA is a very dynamic. ඒ කියන්නේ areas ගොඩක් cover කරන qualification එකක්. Right? Accountancy විතරක් නෙමෙයි, accountant ගේ qualification එකක් නෙමෙයි ACCA කියන්නේ. Right? දැන් කියන්නේ all round qualification එකක් කියලා. මොකද දැන් ඔයාට accountant කෙනෙක් වෙලා ඔයාට උඩට යන්න බෑ organization එක. ඔයාට දැන් areas කීපයක expert කෙනෙක් වෙන්න ඕන. Right? ඒ වගේ qualification එකකට ඔයාව equip කරන්න තමයි ACCA තියෙන්නේ. Right? So ACCA කියන්නේ even internationally ගත්තොත් හොඳටම recognized qualification එකක්. ඔයා කොහේ ගියත් ACCA එකට කිව්වනම් එයාලා දන්නවා ඔයාගේ caliber එක මොකක්ද කියලා. ඒක නිකන් international passport එකක් වගේ. එතකොට English පැත්තෙන් ගත්තා නම් මේ English කියන language එකට බය වෙන්න එපා. Right? මට English බෑ කියලා මේ වගේ qualifications කරන්න එහෙම බය වෙන්න එපා. ඒක බොරුවක්. මොකද මේ English exam එකක් නෙමෙයි. එයාලා test කරන්නේ ඔයාලගේ English එක නෙමෙයි. එයාලා test කරන්නේ ඔයාට concept එකක් simply, right? සරලව explain කරන්න පුළුවන් කියන එකද තමයි අන්තිමට test කරන්නේ. Right? හෂාන් සර් කිව්වා වගේ මම හිතන subjects 13යි කරන්න තියෙන්නේ. දැන් ගොඩක් කට්ටිය කියන්නේ ACCA chartered එකට වඩා පොඩ්ඩක් ලේසිත් එක්ක කියලා. Right? එතකොට ඉක්මනටම pass වෙන්න ඕන නම් ACCA කියන්නේ හොඳ qualification එකක්. Right? ඒ ලේසි කියන එක නෙමෙයි, ඒ relatively. Right? ඒත් ගොඩක් වැඩ කරන්න ඕනේ, papers ගොඩක් කරන්න ඕනේ. and ඔයාලට මාව මං හිතන්නේ අවුෙයි කියලා. මොකද ඔයාලට financial reporting කියන subject එක exempt වෙයි. ඒත් අපේ ඉන්න අනිත් ඔක්කොමලා lectures මාත් එක්ක අපි ඔක්කොමලා committed කොහොමරි ඔයාලගේ end result එක හොඳ දෙයක් වෙන්න කියලා. Right? ඉතින් අපේ full කැපකිරීම දිනනවා. past papers, lecture delivery on time ඔක්කොම කරන එක අපි පොරොන්දු වෙනවා. ඔයාලට pass වෙන විදිහට මේක කරනවා කියලා. Right? So now thank you. Wish you all the best in the future, and thank you so much Ashan sir for the invitation and for giving me this opportunity to speak about ACC. Right. For Nabil sir, thank you very much for participating. I mean, I think you are a good lecturer in Sinhala medium also, right? Though you tell that you are not good in English, right? So anyway, lamai api Nabil sir thanks karamu. Api ඇත්තටම දැන් මේ ඔයාලට තේරෙනවා ඇති සර් මේකට ආවා කියලා සර්ට වැඩක් නැහැ, right? ඒ කියන්නේ ඇත්තටම දැන් ඔයා ACC කරා කියලා සර්ට ලොකු දෙයක් මෙතනින් ලැබෙන්නේ නැහැ. මොකද සර්ට ආව හම්බෙන්නෙත් නැහැ කවදාද. හැබැයි සර් මෙතනට ආවේ, right? He came here why? Because he wanted to guide you and he wanted to tell you the value of this, right? එහෙම නැත්නම් if not you will go in another way, right? ඒ කියන්නේ ඔයා සමහරක් විට අපි අර හරීම පාරේ යන්නේ නැතුව හරීම ඒරියා එකේ යන්නේ නැතුව අපි කවුරු හරි දෙයක් කියන දෙයක් අහලා යන්න පුළුවන්. So once you select something, always better you get the advices from the people who are in that level, not the people who are following that, right? Who are at that positions, right? In the management or whatever that designations or whatever that job opportunities in that level, if they are in. So if you get advices from them, so that would be the success factor for you. So thank you again Nabil sir for participating. Ashan, I think we have a few questions. Shall we look at them? Yes. Okay. Right. Let's take around 2-3 minutes. If you have any questions from ACCA for Nabil sir. I think Oxford Brookes degree. I think we don't offer the supervision around that right now, but it's a good degree. I mean, you just have to do a thesis at the end of it, and you just get the degree title. It's just an additional thing, but your core area is ACCA, right? So that is also something you can explore, right? Even that we can actually help you out. I don't think it's not very difficult. We can give you some tips about how you should write the thesis, right? And I think someone has asked about doing multiple subjects. I think you can do it. ACC is very flexible in that regard. I think that's a point that I missed.
it's every 3 months you can do exams, right? So if you want to do both together, it's up to you, right? It's up to you, and it's good. See, you're a really lucky, right? In the sense that I did SIMA as well. When we did it, we had to do all 3 subjects together, right? In each stage. So Tuesday, Wednesday, Thursday, but 3 subjects you have to do, right? Now, I think that's also good. If you can do multiple subjects, please go for it. So is the qualification worth if I break the subjects and write? Yeah, that's up to you. You know, how quickly do you want to finish it? It's still worth, because at the end you just have to finish the qualification. Qualification ඉවර කරන්න තමයි ඉතින් plan කරන්න ඕනේ. ඉතින් subject keep එකකට කැඩුවත් ඒ ඔයාලගේ flexibility එක අනුව තමයි කරන්න ඕනේ. දැන් ඔයා වැඩ කරනවා නම් ඔයාට අමාරු නම් subjects දෙක තුනක් එකපාරට කරන්න. ඒකට කඩ කරන එකේ කිසිම පාඩුවක් නැහැ. Right? So I think those were the questions, Ashan. So yes. If you have anything, maybe you can send, and Nabil sir can wait like few minutes so he can reply. Right. Lamai, now if you take the ACCA qualification, right, you have to start from the skills level. ACCA කරනවා නම් ඔයාට start කරන්න තියෙන skills level එකේ. එතකොට ඔයාට remaining subjects පහක් තියෙනවා skills level එකේ. You are having 5 remaining subjects in skills level. So those are corporate and business law, performance management, taxation, audit and assurance, and financial management. So the only subject that you are exempted is the subject that Nabil sir is teaching, that is financial reporting, because you had done the financial reporting in the final level of AAT, right? So that is a massive exemption for you, because that is also kind of a complex subject, but I mean, good that you got the exemption, right? So if you are going to do the ACCA, so that's it. ACCA කරන්න යනවා නම් ඔයාට මේ subjects පහ තමයි skills level එකේ කරන්න තියෙන්නේ. So after that ඔයාට final level එකට යන්න පුළුවන්, right? හරි. ඊළඟට පුතේ අපි මාරු වෙනවා. අපි යනවා CMA qualification එකට, right? Certified Management Accounting. We are moving to the CMA qualification. So this is kind of a different qualification if you compare with the Chartered and ACCA. This is kind of a management accounting qualification. I would say the similar qualification for CIMA in Sri Lanka, right? So locally recognized CMA qualification. And also if you take Chartered and ACCA, this is kind of a easier qualification than that. Again, Chartered ACCA compare කරොත් මේක පොඩ්ඩක් easy, right? Again, AAT කරලා නවත්තන්න එපා, right? මේකත් කරන්න. නැත්නම් ඔයාලට අර දෙක කරන්න අමාරු නම් මේක කරන්න අන්න ඒ වගේ හොඳ qualification එකක් මේක I cannot say this is a top qualification, but I would say this is a reasonable good qualification for other maybe let's say then ඔයාලා හැමෝගෙම මට්ටම එක වෙන්නේ නැහැ නේ, right? Knowledge level එක. ඒක නිසා ඕනනම් පුළුවන් කෙනෙක්ට මේ qualification එක කරන්න. So if you do that, right, ඔයා මේ qualification එක කරොත් පුතේ වාට exemptions හම්බ වෙනවා subject 8ක්. ඒ කියන්නේ මෙන්න මේ subject 8 පළවෙනි level එකේ subject 4යි. ඒකෙත් තියෙනවා skill development, business communication එකක්. ඒතර පළවෙනි level එකේ subject 5ක් release වෙනවා. දෙවෙනි level එකේ subjects 2ක් release වෙනවා සහ ඒකේ ඒ business communication subject එකත් release වෙනවා. ඒතකොට දෙවෙනි level එකේ subjects 2ක් තමයි වාට කරන්න තියෙන්නේ, right? So you have to do only 2 subjects in the second level to finish up the second level. So then the managerial level and the strategic level, right? So what are the 2 subjects remaining? What කරන්න තියෙන subjects දෙක තමයි OL1 management accounting සහ OL3 managing business operation කියන subject එක, right? So you are having only the management accounting and the managing business operation. So that subject to do in the level 2 if you are following CMA, right? So ළමයි දැන් CMA ගැන කිව්වම මම දැන් අපි chartered accountant කෙනෙක් ගෙනල්ලා chartered ගැන කතා කරා. ACCA member කෙනෙක් ගෙනල්ලා ACCA ගැන කතා කරා. අපි CMA member කෙනෙක් ගෙනන්න ඕනේ CMA ගැන කතා කරන්න, right? So we have discussed chartered by inviting a person who has qualified chartered. Then we have invited Nabil sir, who qualified in ACCA and also a lecturer. And now we have invited Gayantha sir, right? He is a CMA member and also he is our lecturer for CMA management accounting this level 2 and also third level management accounting subject. So he actually was the island first in CMA final level. So he is the best person
for you to get some advices on this qualification, right? ගායන්ත සර් තමයි CMA final level එකේ island first උනේ ලංකාවේ පළවෙනිය උනේ. ඒ වගේම OL1 subject එක English medium උගන්වන්නේ සහ ඊළඟට third level එකේ ඔයාලට තියෙන management accounting subject එක සර් තමයි උගන්වන්නේ CMA member කෙනෙක්. ඉතින් ඒක නිසා තමයි මම කිව්වේ ගායන්ත සර්ට එන්න පොඩ්ඩක් කියන්න ළමයිට. ඉතින් ගායන්ත සර් අපි පොඩි වෙලාවක් අරන් විනාඩි 2-3ක් අරන් එක medium එකකින් පොඩ්ඩක් අපි ළමයිට කියමු CMA මොකද්ද මේකේ වටිනාකම සහ comparatively ඇත්තටම මේක කරන්න ඕනේ මොන වගේ ළමයිද කොහොමද මේක කරන්න කියන එක. හරි thank you very much හෂාන් සර්. මේ මාව ඇහෙනව නේද? මේ හරි හොඳටම වහිනවා. මේ ප්‍රශ්න නැහැ නේ, කනෙක්ෂන් එක බ්‍රේක් වෙන්නේ නැහැ නේ. ඕකේ රයිට්. හරි. එතකොට මුලින්ම දැන් ඉන්න දුවලා පුතාලා හැමෝම බොහොම ආදරෙන් පිළිගන්නවා මේ වැඩසටහනට අද. ඉතින් දැන් ඔයාලා chartered ගැන අහුවා. කරන්න ඕනේ මොනවද? කරන්න තියෙන courses මොනවද? ACCA ගැන බැලුවා. එහෙනම් දැන් අපි බලමු ඔයාලට තියෙන තව option එකක් තමයි මේ CMA Certified Management Accountant සහතිකලක් කළමනාකරන ගණකාධිකරණ ආයතනයෙන් ඔයාලට පිරිනමන මේ වෘත්තීය සුදුසුකම ගැන. හරි. ඒතරම් බැලුවොත් පුතේ දැන් ඔයාලා දන්නවා ඔයාලට තියෙනවා කරන්න CIMA Chartered Institute of Management Accountants UK වලින් offer කරන course එකක්. ඔයාලා හැමෝම අහලා CIMA කියලා කියන්නේ. එතකොට දැන් ඔයාලා දන්නවා මේ රටේ දැන් තියෙන තත්ත්වෙත් එක්ක අපේ විනිමය අනුපාත ගොඩක් අපි කියන ඩිප්‍රීෂিয়েට් ලා තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ අඩු වෙලා තියෙන්නේ. අපේ මුදලට තියෙන වටිනාකම අඩු වෙලා අපි දැන් වැඩිපුර ගාණක් ගෙවන්න වෙනවා අපේ මේ කරන foreign subjects වලට. ACC වලටත් ඒක එහෙම බලපානවා. ඒ වගේම තමයි සීමා වලටත් බලපානවා. මොකද මේ වගේ exam fees අපි දැන් ගෙවන්නේ pounds වලින්. එතකොට ඉස්සර සාමාන්‍ය රුපියල් ලක්ෂ 5කින් 6කින් වගේ ඉවර කරගන්න තිබ්බ course එක දැන් ලක්ෂ 11ක් හෝ ඊට වඩා වැඩි ගාණක් ආසන්න මුදලක් යනවා ඔයාලට සීමා qualification එක ගන්න නම්. හරි. හැබැයි ඔයාලට පුළුවන් මේ සීමා වගේම වටිනාකමක් තියෙන local qualification එකක් ශ්‍රී ලාංකීය වෘත්තීය අධ්‍යාපන සුදුසුකමක් ලබා ගන්න පුළුවන්. අන්න ඒක තමයි මේ CMA කියලා කියන්නේ. එතකොට CMA ඉන්ස්ටිටියුට් එක අවුරුදු 25ක 30ක වගේ ඉතිහාසයක් තියෙනවා. ඉතින් ඔයාලට පුළුවන් ඔයාලගේ දැන් මේ ඔයාලා කම්ප්ලීට් කරලා තියෙන ඔයාලා ඉවර කරලා තියෙන ඔයාලගේ AAT qualification එකත් එක්ක ඔයාලට යන්න පුළුවන් CMA එකට. ඉතින් හෂාන් සර් කිව්වා වගේ ඔයාලට CMA qualification එකේ සම්පූර්ණයෙන්ම පළවෙනි අදියර නිදහස් වෙනවා. පදනම් අදියර foundation level එක ඔයාලගේ AAT qualification එක තියෙන නිසා. ඊට පස්සේ ඔයාලා යන්නේ කෙලින්ම දෙවෙනි අදියරට. දෙවෙනි අදියරේ ඔයාලා subjects දෙකයි කරන්න අවශ්‍ය වෙන්නේ. subjects දෙකයි. එකක් තමයි management accounting කළමනාකරණ ගිණුම් කරණය. අනිත් එක තමයි business management එක නැත්නම් අපි කියන්නේ ව්‍යාපාර කළමනාකරණය ආශ්‍රිත සාමාන්‍ය න්‍යායාත්මක subject එකක්. ඊට පස්සේ ඔයාලට තියෙනවා managerial level එක කළමනාකරණ අදියර. ඔයාලට එතන subjects 4ක් තියෙනවා. ඊට පස්සේ strategic level එක තියෙනවා. එතන subjects 4ක් තියෙනවා. ඊට පස්සේ අවසාන වශයෙන් case study එකක් තියෙනවා. case study examination එකක්. case study examination එක කරාට පස්සේ ඔයාලා CMA pass finalist කෙනෙක් වෙනවා. ඊට පස්සේ ඔයාලගේ practical training එකත් එක්ක ඔයාලට CMA membership එක ගන්න පුළුවන්. ඉතින් හෂාන් සර් කිව්වත් වගේම අර අනිත් qualifications දෙක අපි ගත්තොත් එimhe chartered සහ ACCA එක බලද්දී ඔයාලට තරමක් ඉක්මනින් සහ තරමක් පහසුවෙන් කරගන්න පුළුවන්. හැබැයි තරමක් පහසුවෙන් කිව්වට මේක නිකන් ඉඳලා පාස් වෙන්න පුළුවන් කියන එක නෙවෙයි කියන්නේ. හරි. ඔයාලට මොකද්ද නිකන් ගිහිල්ලා exam එක ලියන්න පුළුවන් කියලාත් නෙවෙයි මේ කියන්නේ. ඒකට කිසිම දෙයක් ඕනේ නැහැ. මම ගියා මම පාස් වෙනවා. එහෙම එකක් නෙවෙයි මේ කියන්නේ. හැබැයි ඔයාලා යම් තාක් දුරකට ඔයාලා හොඳ කැපවීමකින් වැඩ කරොත් එහෙම ඔයාලට මේක ඉතාමත් පහසුවෙන් පාස් වෙන්න පුළුවන් විතරක් නෙවෙයි ඔයාලට ප්‍රයිස් එකක් එක්ක මේක පාස් වෙන්න පුළුවන් මේ qualification එක තමයි මේ CMA කියලා කියන්නේ. හරි. ඒතර දැන් ඔයාලා දැන් CMA වලට එනවනම් ඔයාලා මං කිව්වා ඔයාලා operational level එකේ මෙහෙයුම් අධීරේ subjects දෙකක් කරන්න තියෙනවා. ඒකේ එක subject එකක් management accounting subject එක English medium උගන්වන්නේ මම. ඒත් එක්කම ඔයාලට ඊළඟ අධීරේ ඊට පස්සේ අධීරේ managerial level එකේ advanced management accounting උසස් කළමනාකරණ ගිණුම් කරණය subject එක උගන්වන්නෙත් මම. එතකොට දැන් පුතේ ඔයාලට මෙහෙම තෝරා ගැනීමක් කරන්න පුළුවන් මෙහෙයුම් අධීරේදී. මොකද්ද? ඔයාලට කැමති නම් සිංහල මාධ්‍යයෙන් දැන් ඔයාලා AAT levels කරන්නේ සිංහල මාධ්‍යයෙන් කරලා තියෙනවා වෙන්න පුළුවන්. එහෙනම් ඔයාලට සිංහල මාධ්‍යයෙන් කරන්න පුළුවන් ඔයාලගේ operational level එක මෙහෙයුම් අධීරේ ප්‍රශ්නයක් නැහැ. හැබැයි ප්‍රශ්නේ වෙන්නේ ඊට පස්සේ මොකද්ද? ඔයාලා third level එකට managerial level එකටදී අනිවාර්යයෙන්ම ඔයාලා ඉංග්‍රීසි මාධ්‍යයෙන් සියලුම papers වලට මුහුණ දෙන්න ඕනේ. strategic level එක අනිවාර්යයෙන්ම English medium සහ case study English medium
ඊට අමතරව ඔයාලා IT course එක complete කරන්න ඕනේ CMA එකේ. ඊට අමතරව ඔයාලා speech craft session එකක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ ඔයාලගේ English spoken English basically improve කරන ඒ course එකත් ඔයාලා complete කරන්න ඕනේ. ඒතර අපි බලුවොත් මේක හරි comprehensive course එකක්. අපි mainly focus කරන්නේ management accounting කළමනාකරණ ගිණුම් කරණය. අපේ ප්‍රධානම පිළර එක වෙන්නේ කළමනාකරණ ගිණුම් කරණය. හැබැයි එතනින් එහාට කියලා management accounting, taxation, law, financial reporting, IT, හරි computer based accounting, English ඔය හැම දෙයක්ම complete වෙලා තමයි අන්තිමට ඔයා CMA past finalist කෙනෙක් විදිහට එළියට එන්නේ. ඉතින් මම කියන්න හැදුවේ ඔයාලට කැමති නම් ඔයාලගේ operational level එකේදී ඔයාලට පුළුවන් සිංහල මාධ්‍යයෙන් කරන්න. හැබැයි ඔයා ඊළඟ අදියරට එද්දී ඔයාලට අනිවාර්යෙන් ඉංග්‍රීසි මාධ්‍යයෙන් මුහුණ දෙන්න සිද්ධ වෙනවා විභාගවලට. ඉතින් ඔයාලා පොඩි challenge එකක් ගත්තොත් operational level එකේ subjects උත් english වලින් කරනවා කියලා අන්න ඔයාට මොකක්ද හැදෙන්නේ? ඔයාට advantage එකක්, ඔයාට benefit එකක් හැදෙනවා ඊළඟ අදියර වලට එද්දී. මොකද ඊළඟ අදියර අනිවාර්යෙන් ඉංග්‍රීසියෙන් කරන්න ඕනේ. සහ මෙහෙයුම් අදියර ඔයාලට ඊළඟට කරන්න තියෙන subjects එක ලොකු අපහසුවකින් තොරව කරගන්න පුළුවන්. සහ ඔයාලට ඔයාලගේ ඉංග්‍රීසි knowledge එක කොච්චර දුරට මේ subjects වලට තියෙනවද කියලා පොඩ්ඩක් බලා ගන්න පුළුවන්. ඔයාලා ඔක ඉංග්‍රීසි වලින් ඔය exam එකට face කරමු. ඒකින්ද මම recommend කරනවා ඔයාලට පුළුවන් නම් ඉංග්‍රීසි මීඩියම් වලින්ම පටන් ගන්න ඔයාලගේ CMA journey එක. හරි. ඉතින් මම කිව්වත් වගේ ඔයාලට CMA ඉවර කරගන්න පුළුවන් ඉතාම ඉක්මනින්. එක හේතුවක් තමයි දැන් ගිය අවුරුද්දේ ඉඳලා CMA institute එකෙන් exams තියෙනවා හැම මාස 3කටම පාරක්. හැම මාස 3කටම පාරක් exams තියෙනවා. ඒතකොට ඔයාලට කැමති නම් ඔයාලට ඉතාම ඉක්මනින් ඔයාලට ඔයාලගේ විභාග ටික ඉවර කරගැනීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ ඔයාලට operational level සහ managerial level ඊළඟට තියෙන අධීරණ දෙක ඔයාලට පුළුවන් නම් මාස 6ක් වගේ කෙටි කාලයකින් ඔයාලට ඒ subjects ඒ levels දෙක ඉවර කරගන්න පුළුවන්. හරි ඔයාලා කැපවීමෙන් වැඩ කරොත් එහෙම ඔයාලට මාස 3කින් operational level subject දෙක ඉවර කරගන්නවා. ඊළඟ මාස 3 managerial level subjects 4 ඉවර කරගන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් ඔයාලට subjects බෙදලා තෝරගන්නත් පුළුවන්. එහෙම ප්‍රශ්නයක් නැහැ. හරි. අනිත් එක තමයි දැන් ගිය අවුරුද්දේ කියන්නේ මේ කොවිඩ් තත්ත්වයට එක්ක පහුගිය කාලේ තිබ්බ operational සහ managerial level exams online mode එකකින් තමයි මාර්ගගත ක්‍රමයට තමයි පවත්වන්නේ. එතකොට එතනදී අර ඔයාලගේ ඉතා දීර්ඝ වශයෙන් විස්තර කිරීම බලාපොරොත්තු වෙන්නේ නැහැ පුතේ විභාගෙදී. දැන් මම උගන්වන subject එක ගත්තොත් management accounting කොහොමත් ලොකු විස්තරාත්මක දේවල් නැහැ. හැබැයි අපි ගත්තොත් එම law වගේ subject එකක් management MBA වගේ කියලා කියන්නේ ඔය වගේ subjects වල යම් තාක් දුරකට theory තියෙනවා. හැබැයි ඔයාලගේ විභාගෙදී අපි කියනවා ඒවා objective test questions විදිහට තමයි test කරන්නේ. එක්කෝ ඒක MCQ බහුවර්ණ ප්‍රශ්න වෙන්න පුළුවන්, කෙටි පිළිතුරු සපයන්න වෙන්න පුළුවන්, හිස්තැන් පුරවන්න වෙන්න පුළුවන්. අන්න ඒ වගේ පරිගණක ආශ්‍රිතව තමයි ඔයාලගේ මෙහියුම් අධීර සහ කළමනාකරණ අධීර ඔයාලට කරන්න තියෙන්නේ. ඉතින් ඔයාලට ලොකු ඉංග්‍රීසි දැනුමක් නැති වුණත් අනිවාර්යයෙන්ම ඔයාලට ඔක කරගන්න පුළුවන්. මොකද අර ලොකු විස්තර ලියන්න නැති නිසා. හරි ගොඩාක් විස්තරාත්මකව ප්‍රශ්න වලට පිළිතුරු සපයන්න නැති නිසා ඔයාලට ඊටම පහසුවෙන් ඕක කරගන්න පුළුවන් වෙනවා. ඊට පස්සේ දැන් ඔයාලා අධීර දෙකක් කරලා පස්සේ ඔයාලා මේ සබ්ජෙක්ට්ස් එකට ටිකක් කොන්ෆිඩන්ට් වෙනවා. ඔයාලට මේ සබ්ජෙක්ට්ස් ගැන යම් දැනුමක් එනවා. ඔයාලට මේක ගැන විශ්වාසයක් ඇති වෙනවා. ඔයාගේ දැනුම ගැන විශ්වාසයක් ඇති වෙනවා. එතකොට මොකද වෙන්නේ ඊට පස්සේ ස්ට්‍රැටජික් ලෙවල් එක අවසාන අධීර අන්න ඒක තියෙන්නේ exam එකක් paper based exam එකක්. හරි paper based exam එකක් papers තියෙන්නේ. ඒක exam තියෙන්නේ අවුරුද්දට දෙපාරයි. අන්න ඒ exam එකේදී තමයි ඔයාලට හරිම විදිහට අර විස්තරාත්මක විදිහට පිළිතුරු සැපීමක් අවශ්‍ය වෙන්නේ. හැබැයි ඒ වෙද්දී ඔයා අර කලින් ඔයාලට තියෙන මේ levels දෙක ඉංග්‍රීසි වලින් ඔයාලා ඉවර කරගත්තොත් ඔයාලට හොඳ ප්‍රැක්ටිස් එකක් හම්බෙලා ඔයාලට ස්ට්‍රැටජික් ලෙවල් එක ඉතාම ඉක්මනින් ඉවර කරගන්න පුළුවන්. හරි. ඒ වගේම තමයි ඔයාලා මැනේජරියල් ලෙවල් එක ඉවර කරගත්තොත් එහෙම ඔයාලට පුළුවන් ඕපන් යුනිවර්සිටි එකේ BMS Bachelor of Management Studies කියන ඩිග්‍රී එකේ අවසාන වසරේ සබ්ජෙක්ට්ස් වලට කෙලින්ම ඇතුළත් වෙන්නත් පුළුවන්. හරි. ඉතින් එහෙනම් ඔයාලා එක පැත්තකින් ප්‍රොෆෙෂනල් කෝස් එක මේකෙන් CMA වලින් ඉවර කරගන්නවා. අනිත් පැත්තෙන් ඇකඩමික් ක්වොලිෆිකේෂන් එකකුත් ඔයාලා හදා ගන්නවා. එතකොට ඔයාලා මේක ඉවර කරගන්නදී ඇකඩමික් ප්ලස් ප්‍රොෆෙෂනල් ක්වොලිෆිකේෂන් එකක් ඔයාලගේ අතේ තියෙනවා. ඒත් එක්කම ඔයාලට ඕන නම් තවත් ඔයාලට ප්‍රොෆෙෂනල් කෝසස් කරන්න ඕන නම් ඔයාලට මෙතනින් ACCA වලට යන්න පුළුවන්. හරි. ඔයාලට මෙතනින් ACCA වලට ගියොත් එම ඔයාලට සබ්ජෙක්ට්ස් 5යි කරන්න තියෙන්නේ. ඔයාලට chartered වලට මාරු වෙන්න පුළුවන් මෙතනින් exemptions අරගෙන තව දුරට. ඊට පස්සේ ඔයාලට ACCA වලට යන්න පුළුවන්, සීමා වලට යන්න පුළුවන්. ඔය වගේ තවත් ප්‍රොෆෙෂනල් කෝසස් වෘත්තීය පාඨමාලා වලට යොමු වෙන්න පුළුවන්. ඉතින් ඔය වගේ ගොඩාක් පැති ඔයාලට විවර වෙනවා. මෙන්න මේ CMA qualification එක ඔයාලා පටන් ගත්තොත් ඔයාලගේ මේ තියෙන දැනුමත් එක්ක.
ඉතින් මම හිතනවා මම ඔයාලට පැහැදිලි විස්තරයක් ලබා දෙන්න ඇති කියලා මේ සම්බන්ධව. ඔයාලගේ ප්‍රශ්න මොනවා හරි තියෙනවා නම් ඔයාලට ලොමු කරන්න පුළුවන් පොත. Right. So students, I'll briefly explain this in English medium as well. So since you have a AAT past finalist now, you can directly enter into the operational level of CMA, and you have to do only 2 subjects, management accounting and the management theory subject. And then you can go for managerial level. There are 4 subjects to complete. Those 2 levels, operational and managerial levels, are fully online, right? Fully online. OTQs are there, OTQ papers, objective test questions. They include fill in the blanks, MCQs, giving short answers and all. When I move into a strategic level, right, it's a paper-based examination. There are 4 subjects, right? So since if you have completed your operational and managerial level in English medium, it will be a great help for you to complete your strategic level exams successfully. And finally, you have to face integrated case study after completing all the levels. Then you'll be able to become a CMA past finalist, and with your practical experience, you'll be able to get the membership of CMA institute, and also you'll be able to get into the final year of BMS degree offered by Open University of Sri Lanka. So in the same time you are completing your professional qualifications, you can complete your academic qualification as well. So you will be a multi-talented and multi-qualified person after you are completing this CMA course. And also you can move into CA, CIMA or ACCA, and you will be getting a massive number of exemptions as well. Right. So Gayantha sir, thank you so much for your brief explanation on CMA. Gayantha sir අපි thanks කරනවා CMA ගැන explain කරාට. දැන් පුතේ මෙහෙමයි. ඔයාලා දැන් බලාගෙන ඉන්නේ ඇත්තටම හරි. දැන් ඔන්න idea එකක් තියෙනවා අපිට කොහොමද මේකට යන cost එක, right? දැන් මෙහෙමයි මේ cost එක අපි ඇත්තටම institutes එක කතා කරලා අපි website වලින් බලලා යාළගේ institute pages වලින් බලලා ඒ වගේ තමයි මේ decide කරලා තියෙන්නේ. හැබැයි මේක මේ අර exactly රුපියලටම කියපු ගාන නෙවෙයි, right? එතකොට මේ දැන් තියෙන්නේ දැනට මේ වෙලාවේ පටන් ගත්තොත් යන වියදම. එතකොට අපි දන්නේ තව අවුරුද්දකින් දැන් institute එකක් රුපියල් ගානකින් වැඩි කරොත් අපි දන්නේ නැහැ ඒක හොඳේ. exchange rate එක වැඩි වුණොත් ඒක වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. හැබැයි අපි මේ දැන් විදියට බැලුවොත්, right? ඔයා chartered qualification එක ගත්තොත් පුතේ, right? If you take the chartered qualification, your cost, right? Total cost. මේ කියන්නේ ළමයි total cost එක. දැන් ළමයෙක් බලාපන් වෙනවා අම්බෝස ලක්ෂ 3ක් කරන්න බෑ. නෑ පුතේ, right? ලක්ෂ 3ක් කියන්නේ කොහොමද? අවුරුදු 3කටම යන්නේ ලක්ෂ 3යි, right? ඒ කියන්නේ ඔයා මාස 36කින් බෙදුවොත් සාමාන්‍ය මේ හැම qualification එකම අවුරුදු 3ක් විතර යනවා. මොකද හේතුව ACCA වලත් membership ගන්න අවුරුදු 3ක් experience ඕනේ. දැන් ළමයි හිතාගෙන ඉන්නවා chartered විතරයි experience ඕනේ. එහෙම නෑ. හැම qualification එකේම membership දෙන්නේ නැහැ experience නැතුව. මොකද ඔයා professional කෙනෙක්, ඔයාව හදන්නේ company එක work කරන්න ready කෙනෙක් විදියට. එතකොට ඔයාට ඒගොල්ලෝ qualification එක දැන් ඔයා AAT වුණා, AAT pass finalist වුණාට AAT එකේ membership එක දෙන්නේ නැහැ ඔක්කොම වුණාට. AAT එකේ MAT කියලා membership එක දෙන්නේ තව අවුරුද්දක් experience පෙන්නුවොත්, right? ඇයි? එතකොට තමයි ඔයා ready work කරන්න, right? එතකොට සාමාන්‍යයෙන් අවුරුදු 3ක් යන ඉඳන් තමයි අපි මේ අවුරුදු 3ක ගාන දාලා තියෙන්නේ. එතකොට පුතේ සාමාන්‍යයෙන් chartered කරන්න ලක්ෂ 3ක වගේ යනවා, right? එතකොට ඒක අවුරුදු 3ක් බැලුවොත් ඒ කියන්නේ මාසෙ ගාන බැලුවොත් ඇත්තටම රුපියල් 8500ක 8300ක වගේ ගානක් මාසෙක බැලුවොත් ඉතින් ඔයාලට දැන් බලන්න පුළුවන් රුපියල් 8000න් දැන් මොනවද ලංකාවේ කරන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒකත් එක්ක බලනකොට chartered කියන්නේ ඇත්තටම cost wise සහ benefit දැන් නබිල්ස වුණත් කියවනේ chartered එකක් අමාරු. ඒක ඇත්ත. ඔයා මේ courses 4ම compare කරොත් අමාරුයි තමයි chartered, right? හැබැයි ඔයා දන්නවා ඇයි අමාරු වෙන්නේ? ඒකේ demand එකක් තියෙන හින්දා, right? එතකොට හැම එකම ලේසි නම් demand එකක් නැහැනේ. එතකොට comparatively හැබැයි business level 2 වගේ ගත්තොත් සාමාන්‍ය 55% වගේ pass rate එකක් තියෙනවා, right? එතකොට total ගත්තොත් class fees සහ chartered එකට ගෙවන exam fees, study pack fee දැන් chartered එකේ study pack එක ගන්න ඕනේ අනිවාර්යයෙන්. ඒතර ඒගොල්ලෝ ළඟදී ඒක soft copy වලටත් හදුවා. ඒතර ඒක ගාන අඩු කරා. ඒතර ඒ ඔක්කොම එකතු කළා registration, renewal ඔක්කොමත් එක්ක ඉංග්‍රීසි courses ඒ ඔක්කොමත් එක්ක තමයි ලක්ෂ 3, right? If you take all the expenses, class fees, CASL, exam fees, study pack fee and all other fees, so that is approximately around 300,000
for 3 years, right? So you need to have experience to get each of these qualification, right? No qualification will be offered without experience. So that's the reason why I put as 3 years. So if you take for 1 month, it is around 8,500 rupees per month. So you can imagine, okay, what we can do from 8,500 in this situation, right? So this is the highly return you are getting, the highest return you are getting when you compare with the cost, this qualification. And when you take the ACCA, right? So ACCA is kind of flexible, kind of not easy, right? ACCA also not easy, but chartered එක ගන්නකොට 105ක 7ක වගේ pass rate difference එකක් තියෙනවා. maximum 10% pass rate difference එකක් තියෙනවා ACCA and chartered අපි ගත්තොත්, right? ලොකු ගණන් නෑ හොඳේ. But if you take that, so the charge is bit higher. You have to spend around 800,000. This is approximate charge, right? For 3 years, right? Or 3 years වලට යනකොට සාමාන්‍යයෙන් why? ඇයි දැන් කවුරු හරි අහනකොට ඇයි සර් වැඩි මේක? මේක හොඳ හින්දාද වැඩි? එහෙම නෙමෙයි පුතේ, මේක වැඩි ACCA එකේ body එක තියෙන UK වල, right? ACC institute එක තියෙන UK වල. ඒතර UK වල කට්ටිය හදන්නේ UK වල ගානේ, right? අපි ගත්තොත් UK වල අපි මේ දවස් ටිකේ online accounting එක කරන්නේ පිට රටවල් වල courses වල prices බලනවා. අපි මේක පිට රටට ගෙනියන්න, right? පාකිස්තාන් වල ACCA subject එකක් ලක්ෂ 2ක් වෙනවා. UK වල ACCA එක subject එකක් ලක්ෂ 4ක් වෙනවා class B එක, right? ඉතින් ඒවත් එක්ක බලනකොට ඔයාලට තේරෙනවා ඇති ලක්ෂ 8ක් කියන්නේ UK වල කට්ටියට ගාණක් නැහැ. හැබැයි ඒක ලංකාවේ කට්ටියට පොඩ්ඩක් ගාණ වැඩි. So if you compare the class visas in Pakistan, that is around 200,000 per subject. In UK, that is around 400,000. Now we are going to do classes for other countries as well to earn some dollars, right? So from their money, so that is not that much high. But when you take the exchange rate calculation and also our charge is bit high. So you will have to spend around 800,000 for this. But the best thing is for AAT student, you don't need to pay the exemption fee. So this is without exemption fee, right? Class fees and ACCA subject fees. Normally you have to pay in pounds. Pounds වලින් තමයි ACCA වලට ගෙවන්නේ. So around monthly if you take around 20,000 to 22,000, right? Then when you come to the CIMA, right? CIMA, so then this is the most costliest qualification out of all these 4. You have to spend around 1.1 million. Why? Right? Now a student can answer why. So if you take ACCA and CIMA, so both are UK. Why? Because ACCA curriculum you are having 13 subjects, CIMA you are having 16 subjects, right? අපොතේ ACCA වල subjects තියෙන්නේ 13යි, CIMA වල subjects 16ක් තියෙනවා. හැම level එකේම subject 3කුයි case study එකකුයි තියෙනවා. ඉතින් එතකොට subjects 4යි. ඒතර අරකට වඩා subjects 3ක් වැඩිනේ. ඒක නිසා තමයි ඇත්තටම මේ cost එක වැඩි ඒකේ, right? So that ඒක normally 1.1 million වගේ cost එකක් යනවා. අපේ සමහර students ලා ඉන්නවා ඇත්තටම CIMA කරලා නවත්තලා ඇවිල්ලා එහෙම island pass ගත්ත ළමයෙකුත් ඉන්නවා මේ ළඟදී. island pass ගත්ත ළමයි දෙන්නෙකුත් ඉන්නවා එහෙම නවත්තලා ඇවිල්ලා ගත්ත, right? ඉතින් මම ඇත්තටම මගේ personal opinion එක මම කියන්නේ කවුරු හරි ළමයෙක් CIMA කරන්න ඉන්නවා නම් මගේ ඇත්තටම personal opinion එක ACCA කරන්න. ඒ කියනවා CIMA chartered කරන්න කැමති නැත්නම් CIMA නම් කරන්න ACCA කරන්න. මොකද ඒක all rounding qualification එකක්, right? If you are here, right, who are expected to do CIMA, I would say you better do ACCA. The reason why, because that is a all-rounding qualification. Now, when we have decided, okay, whether we are going to do ACCA or CIMA at online accounting, we decided to do ACCA. Why? Because we see the trend. Even the classes who are conducting CIMA, now they have converted to do ACCA lectures as well, because they see the future. In 5 to 10 years, you will be having more demand for these, right? More job opportunities, more people from that. Even currently, you are having the same. So in CIMA, you are having around 1.1 million for 3 years, around 30,000 per month, right? If you take CMA, so out of all these 4 qualifications, CMA is the lowest, less costliest qualification, right? Cost aduma qualification එක තමයි CMA. ඒක approximately around 250,000 2,50,000 වගේ තමයි අවුරුදු 3ට යන්නේ. ඉතින් monthly ගත්තොත් 7,000ක වගේ ගාණක්, right? ඒතර මේ qualification හතරෙම පුතා අඩුම cost එක අඩුම qualification එක ඒක. So chartered එක ගන්නකොට ලොකු වෙනසක් නැහැ, right? ඒතර හැබැයි මේ හතරෙන්ම ගත්තොත් ලේසි එකත් මේක තමයි. ඒතර recognition එක නැති කියන්න නෙවෙයි, අඩුම කියන්න නෙවෙයි. අර තුනට වඩා recognition එක
ටිකක් අඩුයි CMA but recognition එක තියෙනවා right ඔයාගේ job opportunities ගියාම CMA qualification එක ඉල්ලනවා right CMA qualification is requested and also government accountancy යනවා නම් ඒත් CMA වලින් යන්න පුළුවන් ඒත් government ඒ job වලට යන්න CMA වලත් තියෙනවා මේ level එක pass වෙන්න ඕනේ එතන කරාම ඔයාලට යන්න පුළුවන් කියලා and සමහර වෙලාවට සමහර ළමයෙක් ඉන්නවා නම් CMA දැන් ACCA එහෙම කරන්න බයයි කියලා ඕනනම් CMA කරලා ACCA තව subjects 5යි කරන්න ඕනේ අන්න එහෙම කරන්න පුළුවන් සමහර students ලා ඉන්නවා එහෙම මොකද මුලින්ම බයයි කියලා හිතලා අන්න එහෙම කට්ටිය ඉන්නවා ඉතින් මම කියන්නේ ඔයාලා පුතේ තීරණය කරන්න you have to decide from your own right so as per my opinion if you can do chartered please do it right if you can do ACCA please do it but definitely you should be able to spend right අර chartered කරන්න පුළුවන් නම් chartered කරන්න එහෙම නැත්නම් ACCA කරන්න ACCA කරන්න ටිකක් වියදමක් යනවා right but I would say if you are going to do CIMA better you do ACCA or CIMA කරන්න ඉන්නවා නම් මගේ opinion එක ACCA කරන්න ඔයා හිතනවා නම් මට මෙච්චර බෑ මෙහෙම මහන්සි වෙන්න බෑ right මට ගොඩාක් මහන්සි වෙන්න නැතුව අන්න CMA කරන්න හැබැයි මෙහෙමයි මතක තියාගන්න ඕන මහන්සි වෙන තරමට තමයි ආඩ ප්‍රතිඵල හම්බෙන්නේ right whatever the things you are putting here right so you will be getting that දැන් මෙහෙමයි මේ හැම qualification එකක්ම අමාරුයි තමයි හොඳේ ඒ කියන්නේ එක qualification එකක්වත් නිකන් හම්බෙන්නේ නැහැ දැන් ගාන්ස් වගේ කිව්වා වගේ මේ CMA වුණත් ඔයා හිතන්න එපා නිකන් මේ ඉඳලා මේ පොතක් බලාගෙන එහෙම බෑ right ඔයා classes වලට හරියට ආවොත් ඔයා ඒක ඉගෙන ගත්තොත් right if you attend for the classes if you study well if you work well definitely you can get through right there are students right even who are not getting good results in A levels so they are completing these qualifications now in very good positions right job වල හොඳ තැන් වල ඉන්නවා මේවා හොඳ results නැති වෙන්න පුළුවන් A levels හොඳ නැති වෙන්න පුළුවන් results but ඔයාගේ job oriented job එකකට ඕනම දේ තමයි professional qualification එක right ඒක නිසා තමයි professional qualification එකට demand එක තියෙන්නේ right ඔයා job එකට ගියාම මුලින්ම බලන්නේ professional qualification තියෙනවද කියලා ඒක degree තියෙනවද නැද්ද කවුරුත් බලන්නේ නැහැ right no one will look at whether you are having a degree also that is an additional qualification that is an additional value added right value addition for you but priority right I'm talking as a student right at that time I was having even currently I'm having the best degree in Sri Lanka right so I'm telling why because I know the reality right I know the reality yes you are having a separate thing in the degree connection relationships society loku වැදගත්කමක් තියෙනවා එතන but I'm telling from the job point of view job focus එක ගත්තොත් අනිවාර්යෙන් පුතේ professional qualification එකක් තියෙන්න ඕනේ example එකක් විදිහට when I was a Japura student Japura accountancy right මම final year ඉන්නකොට I was getting a salary which is more than 6 numbers right at that time then නෙවෙයි හොඳේ දැන් වැඩක් නැහැ කියමුකෝ 6 numbers at that time I was the only student in Japura who was getting a salary figure which is more than 6 numbers again more than හතක් නෙවෙයි right numbers 6ක salary එක ගත්ත එකම කෙනා මම Japura final year ඉන්නකොට එහෙම ගත්තේ මම Japura degree ඉවර නෑනේ එතකොට එහෙම ගත්තේ chartered හින්දා මොකද මම final year වෙනකොට chartered qualified වුණා membership එක ගත්ත final year ඉවර වෙනකොටම ඒක නිසායි මම ගත්තේ ඉතින් මම දන්නවා ඒකේ value එක right මට වඩා island rank ගත්ත ටිකක් හිටියා ළමයි උඩ ඒගොල්ලන්ටත් වඩා මට salary එකක් හම්බුණා ඒ හේතුව professional qualification එක. ඉතින් ඔයා professional qualification එක කරොත් when you do that when you have the experience එක ගොඩක් වටිනවා මිනිස්සු ආව ගන්න රස්සාව වලට නිකන් right ඔයාට experience නැතුව ඒකයි professional qualification එකක් දෙන්නේ නැත්te experience නැතුව right experience ආවම තමයි professional qualification එක දෙන්නේ. ඒක රස්සාවට ආව ගන්නේ ඒවත් එක්ක සහවාගේ skills හැදෙන්න ඕනේ right ඔයාගේ forward වෙන්න ඕනේ ඔයා කතා කරන්න පුළුවන් වෙන්න ඕනේ ඉස්සරහට right දැම්ම නෙවෙයි ඒක හදාගන්න ඒව හදාගන්න so once you go with this total package right ඔයා total package එකත් එක්ක ගියාම ඔයාව reject වෙන්නේ නැහැ කොහෙන්වත් ඒ company ට ඔයා වැදගත් නම් right company යට තේරෙනවා නම් ඔයා නිසා income එක වැඩි වෙනවා හරි ඔයා නිසා cost එක අඩු වෙනවා හරි කියලා එයාව ගන්නවා right ඔයාට ලක්ෂ 5ක් ලක්ෂ 10ක් ලක්ෂ 20ක් ලක්ෂ 30ක් දෙන්න ඒගොල්ලෝ worry වෙන්නේ නැහැ ඔයා එයාට ලක්ෂ 50ක් ලක්ෂ 70ක් ලක්ෂ 100ක් හොයලා දෙනවා නම් right so that's how companies are operating if you can earn for them around 50 lakhs let's say 10 million 20 million 50 million 1 billion so they don't think of paying you 1 million 5 million 10 million salary right so make sure to be a person who can
add value to the company, add value to the organization you are working. So if you are going to start a business, maybe from your own, so you can be a successful person, but make sure to go to that point, you need to develop professional qualifications, you need to develop the experience, you need to improve skills. So whatever the other characteristics you need to develop, so once you do that, you will be going as a package. So in that case, so no one will be able to reject you, right? You are a person who is valuable for them. Egolanto are valuable nam එයාලට our reject කරන්න බෑ, right? ඒක නිසා මතක තියාගන්න. ඉතින් පුතේ මෙහෙමයි, දැන් මෙතන ඉන්න ළමයිගෙන් ආඩට් කරනවා නම්, right? ඔයාලට පුතේ ඩිසෙම්බර් එක්සෑම් එක කරන්න පුළුවන් දැන්, right? ඩිසෙම්බර් එක්සෑම් එකට තාම ඇප්ලිකේෂන් කෝල් කරලා නැහැ. ඔක්තෝබර් 25 තමයි ඇප්ලිකේෂන් කෝල් කරන්නේ. එතකොට මෙතන AAT කරලා ඉන්න ළමයි ඉන්නවා නම් 2021 A level කරපු ළමයි ඉන්නවා නම් මේ වෙලාවේ එක්සෙම්පෂන් ගන්න නැති වුණත් ඩිසෙම්බර් විභාගෙ ලියන්න පුළුවන්. හැබැයි මගේ අයිඩියා එක එක්සෙම්පෂන්ස් ගන්න, right? ඒක අරගෙන ඉක්මනට තියාගත්තොත් හොඳයි. 2023 A level කරන ළමයිට ඕන නම් A level වලට කලින් මේ සබ්ජෙක්ට්ස් දෙක ඉවර කරන්න පුළුවන්. හැබැයි අනිවාර්යෙන් එක්සෙම්පෂන්ස් අරගෙන තමයි මේ සබ්ජෙක්ට් දෙක කරන්න පුළුවන්. මොකද නැතුව ඔයාලට චාර්ට් එකේ රෙජිස්ටර් වෙන්න බෑ. දැන් අර ළමයිට මේ chance එක ඉන්නේ මේ දෙසැම්බර් විතරයි. මොකද මේ දෙසැම්බර් චාර්ට් level 2 එක කරන්න දෙනවා CS1 නැතුව. CS1 කියන එක පාස් වෙන්නේ නැතුව, right? එතකොට CS1 exemption ගන්න නැතුව ඒක කරන්න පුළුවන්. For this December you can do chartered level 2, right? If you are a 2021 A level student without getting the exemption for AAT, you can register in chartered and do the level, both levels. But my advice is to get the exemption. If you are a 2023 A level student, you have to definitely get the exemption and you can do that, right? You can do both the subjects in this December only, right? From the March onwards, you have to get the exemption. March indala karana lamai exemption aragena thamai karannu. Wa ACCA කරනවා නම්, වා ACCA කරන ළමයෙක් නම් වාට මාර්තු ACCA විභාගය කරන්න පුළුවන්, right? ඒතර ඒ ACCA subjects පහේ එක subject එකක් තියෙනවා law කියලා. law subject එක on demand exam එකක්. ඒතර on demand කියනවාට කැමති වෙලාවක apply කරලා ලියන්න පුළුවන්. හැබැයි අනිත් subjects හතර වාට මාර්ච් වල තියෙනවා exam, ජූන් වල තියෙනවා, සෙප්ටැම්බර් තියෙනවා, ඩිසෙම්බර් තියෙනවා, chartered වගේම තමයි. chartered වල සාමාන්‍යයෙන් මාසේ අන්තිම හරිය තියෙන්නේ, ACC වල තමයි සාමාන්‍යයෙන් මුල තියෙන්නේ, right? So if you are a ACC student, you can do the remaining subjects in skills level from the March onwards, right? So law examination is an on-demand exam. On-demand means you can do at whatever the time you need by applying. So we are basically having classes by targeting that exam period, March, June, September, December. But other 4 subjects, you have to do exams either in March, June, September, and December, right? So there you have both computer-based and paper-based exam. Then lamai, CMA කරනවා නම් වාට CMA December exam එක කරන්න පුළුවන්. මගේ suggestion එක වා CMA කරනවා නම් මාර්තු exam එක කරන්න කියලා. So CMA both medium you can do, chartered also both medium you can do, but in from ජනවාරි ඉඳලා, ජනවාරි කියන්නේ මාර්තු exam එකේ ඉඳලා chartered වල level 2 එකේ තියෙන BL8 කියන subject එක විතරක් English medium වලින් විතරයි තියෙන්නේ, right? chartered level 2 BL8 subject, only that subject you have to do in English medium. එහෙම නැත්නම් ඔයාලට ඕනම මාධ්‍යකින් කරන්න පුළුවන් අනිත් විෂයන් තුන ලබන අවුරුද්දේ ඉඳලා. හැබැයි දෙසැම්බර් කරන දරුවෙට BL8 සිංහල medium කරන්න පුළුවන්, right? ඔන්න ඕක තමයි පුතේ conclusion එක. එතකොට chartered වල CS2 කරන එක ගැන මේ ඔක්තෝබර් 25 ඔක්තෝබර් 25ට කලින්, right? apply කරන්න දේ ඔක්තෝබර් 25න් පස්සේ, sorry ඔක්තෝබර් 25 තමයි application call කරන්න. නොවැම්බර් 1 වෙනි දෙනකම් මම හිතන්නේ ඒගොල්ලෝ දෙනවා. ඒගොල්ලෝ දවස් 10යි ඒ time period එකට ඔයාලට apply කරන්න පුළුවන්. ඒක නිසා දැන් ඒ exemption ඒවා අරගෙන තියාගන්න, right? එතකොට CS2 ගැන කියන්න ඕනේ. CS2 කියන්නේ chartered වල තියෙන level 2 එකේ තියෙන English course එක. පුතේ ඒකට දැන් පෙබරවාරි exam එක තියෙනවා. ඒකට class යන්න ඕනේ අනිවාර්යයෙන්. ඒකට දැනට apply කරන්න බෑ. හැබැයි ඔයාලට ඉස්සරහට ආයෙමත් ඒක reopen කරයි. එහෙම මට කිව්වා chartered institute එකෙන්, but මම දන්නේ නැහැ ඒක වෙයිද කියලා. reopen කරයි ගොඩක් වෙලාට. ඒක නිසා අනිවාර්යෙන් අන්න CS2 කරනවා නම් exemptions ගන්නම ඕනේ, right? එතකොට chartered එකේ නිකන් විතර register වෙලා බෑ. exemption ගන්නම ඕනේ CS2 කරනවා. So if you are going to do CS2 in February, right? So you have to register for the CS2, but currently application closed for the February because you have to first register for the classes as well from the chartered institute point of view. So then now they are going to reopen it, right? Soon they will be reopening it. Probably they informed to me, but I don't know the accuracy. But anyway, we can wait. But for that, you have to get the exemption for the AAT. So after that, only you can do the CS2 subject. So we will be informing that in our groups. CS2 hem karna daruweක් ඉන්නවා නම් අපි groups වල inform කරනවා පුතේ ඒක, right? ඒක තමයි final
conclusion එක එහෙනම් ඔයාලට ප්‍රශ්න තියෙනවා නම් දැන් අහන්න right ප්‍රශ්න මොනවා හරි තියෙන දෙයක් තියෙනවා නම් අහන්න exemption ගන්න පුතා අපි දාලා ඇති group එකේ මම හිතන්නේ අපි message එකක් දාලා ඇති AAT එකේ මුලින්ම AAT institute එකට ගිහිල්ලා ඔයා exemption letter එක ගන්න ඕනේ ඊට පස්සේ ඔයා chartered එකට ඒ ටික අරගෙන ගිහිල්ලා ගන්න ඕනේ right ඒක දැම්මම AAT institute එකෙන් request කරන්න exemption ගන්න එක 2020 A level what's the best plan okay so this is our A level plan so you can see my video on YouTube how to get through accounting paper in 2 months right CS2 වල තියෙන්නේ නැහැ නේ advanced English නෙමෙයි පුතේ මෙහෙම English වල business communication වල තියෙන අර AAT වගේම තමයි business communication ඒවා තමයි තියෙන්නේ right ACC එකේ register වෙන්න ACC register වෙන්න පුතා අපි group එකේ දාන්නම් ACC registration division එකේ details so ඔයාලට පුළුවන් එතනින් ACC එක ගන්න which qualification would you recommend to someone in the IT plus management I would say both ACCA and chartered qualifications are better for those students because IT plus management, yes, business analyst, data analysis. So where you have these kind of job opportunities in big four firms, advisory division, like Nabil sir told, right? Nabil sir gave the advisory divisions වල තමයි ඒ වගේ job opportunities තියෙන්නේ. So definitely best thing is to follow either chartered or ACCA for that because you will be going for that even ඔයා chartered වල ගත්තොත් chartered වල third level එකකින් තව specialize කරන්න පුළුවන් areas තියෙනවා data analysis කියන පැත්ත ඔයාලට ඒකිනුත් යන්න පුළුවන් right ඒක ඔයාලට තව explore කරන්න පුළුවන් මම මෙතන මේ නිකන් ඔයාලට කිව්වේ ඔයාලට recommendation එකක් විදියට online accounting register වෙලා fee ගෙවන්න blank slip වලින් පුළුවන් so can we please know the exemption after completing CA so can we know okay so if you do CA right if you are done with CA ACCA you can get the direct membership once you are having 5 years experience or chartered qualified now chartered qualified වෙලා අවුරුදු 5ක් experience තිබුණොත් ඔයාට ACCA qualification එක හම්බ වෙනවා right සල්ලි ගෙවලා ගන්න ඕනේ හරිනේ so which means you don't need to do anything but before 5 years if you are going to do so you have to do 4 subjects in ACCA right if you are done with CA if you want to get the CMA previously na CMA direct dunna but now you have to do 1 paper in CMA if you do chartered right now here all AAT students have chartered කොම ඉවර කරලා AAT වල කෙලින්ම directly ගන්න පුළුවන් ඒ membership එක if you do CIMA you have to do 1 paper in CIMA case study හැබැයි CIMA වලින් මෙහෙටනවා නම් එහෙම නෙවෙයි CIMA වලින් මෙහෙටන paper 6ක් වගේ කරන්න ඕනේ chartered ඉඳලා CIMA යනවනේ එක paper එකයි කරන්න ඉතින් ඔයාලට තේරෙනවා recognition එක right so if you do the ICW is the England and Wales qualification so you have to do 3 subjects in that so that is chartered qualification එකට තියෙන exemption right so how much to pay for exemption and registration for CA I think for AAT student exemption fee around 16,000 16000ක් වගේ registration රුපියල් 4000ක් වගේ right around 4,000 I think but better you contact shall I put the contact of CASL Sujiva Miss right you can contact Sujiva Miss for this right I will share the contact right Sujiva Miss ki contact එක මම දාන්නම් පුතේ හෙට කතා කරන්න හෙට සෙනසුරාදා කමන්නව කතා කරලා බලන්න එහෙම නැති වුණොත් සඳුදා කතා කරන්න if not you call on Monday right she will guide you on what to do right tell that you are a student from onlineaccounting.lk so you can call her and ask that so I'm A level math stream I have completed AAT can I register for CA of course there are many students from maths bio arts stream so definitely you also can be a chartered accountant sir 2003 A level මම after A level රට යන්න ඉන්නේ එතකොට CA කරාට right after A level වා කෙලින්ම රට යනවා නම් මම හිතනවා ඔයාට ACCA කරන්න පුළුවන් නම් හොඳයි මොකද ඒකට මම හේතුව කිව්වේ ACCA වෙන රටවල් වල ඉඳලා කරන්න පුළුවන් CA කරන්න පුළුවන් රටවල් ටිකක් තියෙනවා CA වල level 2 කරන්න බෑ පිට රට ඉඳලා training යන්නත් ඕනේ හින්දා මම හිතනවා ඔයාට ඔයා කෙලින්ම රට යනවා නම් ACCA කරන එක හොඳයි. ඒතර ඔයා මොන රටට ගියත් ඒ රටේ ඉඳලා examination center එකේ ඉඳලා කරන්න පුළුවන් නිසා right how many years do we need experience in CIMA I think that is also 3 years right I am not 100% sure but I think 3 years yes all these professional qualification other than AAT you need to have 3 years right so 2023 A level කරන කෙනෙක්ට BL6 BL8
අනිවාර්යෙන් recommend කරනවා 2023 A level කරන කෙනෙක්ට අනිවාර්යෙන් කරන්න පුළුවන්. Monday CA register වෙලා December exam පුළුවන් පුතා. You can register on Monday for CA and you can do the December exam. You can do that. Right. හරි. ඒ ටික නේද තියෙන්නේ. මම AAT final January කරන කෙනෙක් දැන් AAT කරලා postpone කරලා හින්දා පෙබරවාරි තියෙන්නේ. CA BL8 March class වල ලියන්න. right. ඔව් මෙහෙමයි postpone වුණා කියන පුතා ඔයාලට මාර්ච් කරන්න බෑ CA right ඔයාලට ඔයා ජනුවරි ෆයිනල් කරනවා නම් ඔයාලට CA කරන්න වෙන්නේ ජූන් තමයි මොකද exam postpone වෙච්ච ඉඳන් ජූන් තමයි කරන්න වෙන්නේ ඔව් ස්ලිප් වලින් ගෙවන්න පුතා මෙහෙමයි මම online accounting එකේ number එක දෙන්නම් online accounting එකේ number එක දෙන්නම් හෙට call කරන්න හෙට උදේ 9න් පස්සේ call කරන්න විස්තර ඔක්කොම අහගන්න යාලා කියලා දෙයි ඔක්කොම right online accounting එකේ is it worth it if I target ACC with yes you can now if you are not following a degree from government university maybe you can do that once you do the ACCA you have only one thesis or something to do and you can get the degree right ACCA වලත් එහෙමයි chartered වලත් එහෙම තියෙනවා මේ හැම professional qualification එකම එහෙමයි ඒක නිසා if you do this one qualification professional qualification if you are not following a degree maybe you can do some one component and get the degree right can we purchase online account t-shirts so we are going to open t-shirts for others so please wait for that right okay lamai so mama hitanne hari neda ehena ඕනම ඔඩිට් ෆර්ම් එකට ඔය යන්න පුළුවන් ඔය ඇප්ලයි කරලා පුතා ඔයාව ගන්නවා නම් රෙකමන්ඩ් කරන්නේ මෙහෙමයි මම රෙකමන්ඩ් කරන්නේ ඔඩිට් ෆර්ම්ස් යනවා නම් රට යන්න ඉන්නවා නම් මේ වෙලාවේ big 4 firm හරි international firm එකට හරි යන්න ඒ කියන්නේ like KPMG PwC EY Deloitte Creston විපුලස කතා කරේ Creston BDO right so there are 6-7 firms that we are having international experience as well so maybe you can try that maybe local firms also there are very good firms so you can try that but if your main target is to go overseas so maybe you can try that එහෙම නැත්නම් මුලින්ම වෙන පොඩි firm එකක ඉඳලා පස්සේ අර හොඳ firm ලොකු firm එකක international firm එකකට ගිහිල්ලා එතනින් ඔයාලට overseas යන්න පුළුවන් ඒ වගේ දෙයක් overseas යන්න නම් ලේසිම විදියක් තමයි ඔය international firms වලට යන එක ගොඩාක් යන පිටරට යන අය යන්නේ overseas යන්නේ firms වලින් තමයි international firms වලින් තමයි right දවසට යනවා වෙන ගාන අපිට දවසට මැසේජ් එනවා දෙක තුනක් අනිවාර්ය රට යනවා කියලා ළමයි can we come එහෙමයි ඉතින් රට යන්න ඕනෙම නෑ ළමයි ඉතින් හැමෝම රට යන්න ඕනේ නෑ right මමත් දැන් මේ ලංකාවටලා ඉන්නේ UK වල demanded ODPM UK වල සාමාන්‍ය worldwide if you take from revenue they measure the number of the ranking ලංකාවේ නම් I think KPMG EY at the top because they are having the most number of audits I think right so in world PwC and Deloitte and at the top because from the worldwide ලංකාවේ නෙවෙයි අනිත් රටවල් වල ගත්තොත් අර ඒගොල්ලන්ට තියෙන audits ගන්න වැඩි ඔයාලට search කරන්න පුළුවන් මේ best audit firms largest audit firms in the world you can search එහෙම search කරන්න ඒව තනියෙන් පොඩ්ඩක් බලන්න right ඔව් number එකක් එනක ඒක පොඩ්ඩක් පුතා අහන්න ඕනේ right හරි මම හිතනවා එහෙනම් අපි answer කරා ඔක්කොටම right so if you have any other questions ඔයාලට තව මොනවා හරි questions තියෙනවා නම් groups වල අහන්න right if you have any other questions you can ask in the group I'm also in the groups so Gayan sir is in the CMA groups Nabil sir is in the ACCA group so you can ask right people sir in our corporate groups we will help you right so can we complete 3 years training yes non-audit firm yes you can definitely you can search as CA approved training organization in Google you can search lamai mehema එතකොට CA link එකක් in that link you will have the organization that you can cover the training other than audit right other than audit එතකොට let's say Unilever JKH so something like many companies are there who you can do but the thing is in those companies the getting the job is bit difficult compared to the firms right ඒ වගේ company එකකට මුලින්ම training යන්න ලේසි නෑ මොකද ඒකට ටිකයිනේ ගන්නෙ ටික දෙනයි ගන්නෙ ඒකේ අර හැමදාම badges ගන්න නෑ දැන් audit firms වල සාමාන්‍යයෙන් මාස දෙකෙන් දෙකට badges ගන්නවා in 2 months they will be getting badges but now if you take JK they will be getting like 2 times okay so in that case maybe අර ඒගොල්ලෝ ගන්නවා part qualified වගේ අයව ගන්නවා මුලින්ම training so in that case you will have a competition to get select එතකොට ඒ වගේ
non-audit එකට යන චුට්ටක් අමාරුයි. මොකද ඒගොල්ලෝ හොඳ CVs ටිකාම දැන් ඔයාලා completed තමයි, but chartered third level වගේ complete කෙනෙක් හිටියොත් training ගිහිලා නැතු අන්න එයාව ගන්න ඕනේ. අන්න ඒ වගේ තමයි. So in that case you are having a tough competition in getting into non-audit firm. But if you really need, definitely you can try. There are companies who are getting students for that. So non-audit, definitely you can sign training, no problem. Even in for ACCA you can try, and if for ACCA also you can sign audit firm, right? So as Nabil said all, you can go to KPMG and sign ACCA. You can go to KPMG is a platinum or someone organization for ACCA, so you can do that. So basically, Buddha, if you are going to do A levels or after A levels, please make sure start training, right? A level ඉවරුණු ගමන් training යන්න ඕනේ. A level ඉවරුණා නම් ගෙදරට වෙලා ඉන්න කාලයක් නෙවෙයි. දැන් මේ modern එක නෙවෙයි. We started in 2012. අපි තමයි start කරේ මේ trend එක. මම 2012 කරලා මමයි මගේ යාළුවෝ 3 දෙනෙකුයි 4 දෙනෙක් තමයි audit firms ගියේ campus යන්න කලින්. We went to audit firms only 4 students. Now we are sending many to audit firms, non-audit firms after A level, because we know the value of that. So you can, if you are going for a university, you can cover 1 year training. So after that, maybe in the 3rd and 4th years of university, so you will be covering other 2. So once you are done with the university degree, maybe you are done with the qualification. So if you are not going for university, so after at the age of 22, you will be done the professional qualification with the experience. So our university යන්න නැත්තම් අවුරුදු 22 ඉවරයි. චාරටුත් ඉවරයි, membership උත් හම්බ වෙනවා, ACC ඉවරයි, membership හම්බ වෙනවා. ඔය university යනවා නම් university යන්න කලින් අවුරුද්දක් ඉවර කරන්න පුළුවන්. university ගිහිල්ලා 3rd and 4th year training ගිහලා university ඉවර වෙනකොටම ගන්න පුළුවන් මේ qualification දෙකම. ඉතින් ඒක නිසා ඒ වගේ target එකක් හදාගන්න, right? මොනවා හරි තියෙනවා නම් right. ජනවාරි කරලා BL68 ගන්න පුළුවන් පුතා ජූන් වල, right? මොනවා හරි ප්‍රශ්න තියෙනවා නම් එහෙනම් group වල අහන්න. එහෙනම් පුතා thank you ඔයාලා හැමෝම මේකට එකතු වුණාන. අපි හිතනවා ඔයාලා මේකෙන් idea එකක් ගන්න ඇති කියලා. Thanks everyone for joining to. Hope you all have got something on this session on these 3 professional qualifications. All the very best to you all. Study well.